I tell her only partly. I only love my bed and my mom. I'm she say, do you love the girl? Them skill artist on the ball. So me give it to, so me give it to, so me give it to our girls. 5 million and 40 naughty shorty. Baby girl, I'm a girl, I'm a girl. Chanda Paul say, well, woman, the way the time cool, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature to shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom.
count on you. Sometimes I feel like saying, Lord, I just don't care. But you got the love I need to see me through. Hea rahvas, reede 31. detsember, me alustame kohe-kohe mõne minuti pärast, nii et püsige valmis, Lappes Live, täna, sel aastal viimast korda. Ja tere õhtust, head inimesed! Lappes Live on käima läinud. On reede, 31. detsember, aasta viimane päev. Me oleme ka siis kenasti ülikonnad selga ajanud. Leho, kuidas tänane päev möödus? 2-0-2-1. Mikker lähemal nagu ikka. Jah. Aga jaa, rõõm, et kõik on tänasel õhtul siia kogunenud, sellepärast, et meil on külas ei keegi muu kui telelegend Peeter Võsa ja kohe anname Peetrile ka sõna. Kuidas siis sinu aasta on läinud? Tere. On olnud põnev äärmuste aasta. Jaa, pane mikrofoni natuke lähemale kendale. See on mikker, mis vajab natukene lähemat suhtlemist. Nii. Jaa. Oli hästi lähedalt. Nii. Sa võid nagu pea aegu suudada, jah? No juba on kordades parem, juba on parem. Nii. Nüüd on see värk vast parem või? Nüüd on värk parem, jah, suurepärane. Ametlikult sulle ka siis tere õhtust, esimest korda Lappes Laivis ja kuidas sul siis on, ma küsisin enne aasta 2021 möödunud? Noh, eks ta niisugune äärmuste aasta on olnud, et kõik on ju lukus, kõik on kinni. Vahepeal ei saanud ei ambarsti juurde, ei juuksurisse, ei arsti juurde paelussi proovi andma. Aga võt näe, ära sain käia Tšernobõlis, Ukrainas, Leedus, Lätis, Saksamaal. Ühesõnaga isegi siis, kui midagi ei ole võimalik, ka siis on midagi võimalik. Ühesõnaga, et ikkagi vähegi tahad, siis liikuda saad ja kui sa oled Peeter Võsa, siis on kõik võimalik. Kuidas hambad on? Kas on korras?
No jumal tänatud enda omad, kas nad nüüd korras või mitte korras, aga ma usun, et peale seda, kui pannakse päris ehtsad klotsid suhu, et siis vist on elu natukene teistsugune. Kuna viimati käisid arsti juures? Hambaarsti juures? Käin pidevalt. Mis see tähendab? Pidevalt on kord kuus? Ei, kord kuus ei ole vaja, aga kord poole aasta jooksul või aasta jooksul kindlasti. Mm-hmm. Palju maksab? Leho nagu juba mingisugune püstol reporter kohe, et palju maksab, palju käid, kus, okay. Kus on? Sul öeldi, Leho natukene kõvemaks ka, et sa pead ikkagi mikrile lahemele rääkima, et sa ennast klappides kuuleksid ka nagu enam vähem okeilt ja siis peaks olema tip top. No, hallo. No, parem. Näed, juba on kordades parem sinu sound ka. Aga me oleme täna siin kogunenud Lappes Live stuudiosse ja meie uue stuudios. Küsin kohe Peeter sinu käest ka, et kuidas siis stuudio esmamulje on? On võrreldav mõne sellise telestuudioga või? On küll, et eks ma olen oodanud seda aega, millal interneti võimalused muutuvad selliseks, nagu nad täna juba on. Algusaeg muidugi igasugustel laividel oli üsna naljakas ja eks neid naljakaid asju saab ikka teinekord ka jälgida internetis, nii et noh, ma olen selliste asjade suur fänn, et ma olen olnud eluaeg Nõmme raadio fänn, praegu enam ei ole nii huvitav. Netflixi vaatad? Ei vaata, et... K3? Rannamaja, poismest? Ei, mul ei ole telekat, mul on muud tegemist, ma enda aega ei raiska, et ma elus olen nii palju telet teinud ja kui saatus soosib, siis teen veel. Ma ei pea seda vaatama, ma oskan seda ise teha. Jaa. Küsin sellist asja ka veel, et siin kindlasti väga paljud, kes meil kohale on tulnud, tahavad teada, et kas Võsa reporter on miski, mis jääb mineviku? Jaa, laseme sellel jääda sinna aega, kus ta oli. Seadusedki juba on muutunud, nii et ei, see leib ei olnud lihtne, täna on see veel keerulisem ja ütleme nii, et nii politseikroonika kui ka võsareporter olid ju need projektid, mis ütleme, et sammusid noateral, eks ole seaduse piiril seal hallil alal juba enam vähem, et päris must auk ära ei tõmbaks, aga nii. Täna on kõik muutunud ja täna on ju uued tegijad, nad teevad nii hästi või halvasti, kui nad teevad, aga nad teevad, toimetavad ja nad on olemas. Ja tõesing seda küsida ka, et kui me räägime veel sellest politsei kroonika aegadest, siis no, see oli ju tegelikult selline aeg, mis... Ütleme niivisi, oli täis ulmeline, et sa läksid üks hetk võttele, sa ei teadnud, mis sul sealt ette tuleb. Aha, näed, meile tuli vahepeal siin 5 eurot ja mis meile juurde lisati sinna? Petsil õlle raha või? No aitäh sulle! No vat, ossa jumal, ma selle peale võtan kohe teed. Väike teel onks, jah? Väike teel onks. Läheb. Jah, ma siin vahepeal tahtsin... Kurad, mu see hea kange tee on, ma võtan siin natuke vett kohe peale, ma ei taha reklaamigi teha. Jah, täpselt. Õlle raha kulub ära küll. Jaa, sinna vahepeal keegi ütles, et mikri levelid on täitsa samad. Aha. Nii. Jaa, ühesõnaga veel onks võetud ja ma tahtsin küsida seda asja, et kui me räägime sellest politseikroonika aegadest, siis sa ei teanud tegelikult ju seda, mis õhtu või päev toob, sest et sa läksid ju konkreetselt võttele ja sul oli nagu must maa. Kui palju sul selliseid olukordi oli, et läksid välja ja tulid tagasi ikka puhta kullaga ja mis sul selline kõige nagu lemmikum olukord oli sellega? Oh jumal, neid olukordasid on ju küll ja veel, aga ütleme nii, et ega lõpuks ju, kuidas on, eks ole, et ajalugu ju otsustab selle, mis on tõde ja mis on kuld ja mis mitte, eks see, mis on tänaseni jäänud, see ongi see kuld, et mäletan ju selgelt seda seiklust kas või selle haamriga pähe
mehega. Jumal hoidku, aga kes kujutaks täna ette, et sa saad arestikambrisse sisse minna. Seal on mingisugune inimene, kelle on haamriga pähe taotud, ei tea mitukümmend korda, kes on alasti kistud ja siis sa lähed ja teed lihtsalt interviud ja jalutad pärast välja ja kõik on asi on aus ja õige. No, see kõik oli omal ajal võimalik, aga täna enam mitte. Ja ühesõnaga oligi see samune haamriga pähe. Ma eile just vaatasin seda konkreetset lõiku vist YouTube'is radari saates mingisugune flashback oli selle kohta. Ja see tüüp oligi, et isa soovitusel, jah? No täpselt, no nii, et sellest fraasist on saanud ju legend, et ükskõik, mis lollusid ei tee, siis ikka isa soovitusel. isa soovitusel, jah. Aga no, mitte ainult see, et see oli naljakas, aga ega iial ei võinud teada ju, kus kohas sa võisid tina saada või kus sa võisid peksa saada või neid olukordi kõiki oli nii, et need on kiftid ajad, aga noh, kes ei tahaks noor olla ja milleks seda noorust siis või mille muu peale veel raisata, kui mitte seiklemise peale. Ma seda just mõtlesin ka, et tegelikult see samune võsa reporteri aeg, ütleme praegu sel ajal, no midagi analoogset tegelikult tehakse ju, meil on ju Taavi Libe, kes teeb ütleme ka kaina samat asja. No jah, et eks ütleme, kui võsareporter lõppes, siis eks seda pintsakut ju proovis iga üks selga. See ja teine ja kolmas ja vahepeal vist isegi kojamees ja ma ei oskagi öelda, et jäi teine vist nurka vedelema, et originaali teed, need on ikka kõige paremad, et võõrast läbi kopeerpaberi tehtud lapsi ei tahaks ju keegi. Nii, vaatame, mis siin, aha, näed, Ants pani 20 euri meile, aitäh. Norm plünn. Vaatame varsti üle ka, mis soovi laule siia küsiti, nii et ma arvan, selle peale võime väiksed kokku isata, et väike cheers. Muidugi, palju head uut aastat, jah? Ja tuut aastat varst. Tulevast. No jumal, katsume sellegi kõigepealt kokku võtta, mis praegu on. Lebo. Aast on tegelikult vist on olnud... No, pigem on positiivne olnud, jah? Muidugi. Iga aasta läheb aina paremaks. Jaa. Muidugi. Vaatame, mis rahvas ka. Inimesed, kes täna kogunenud on, kuidas teil siis käesoleva aasta on kulgenud? Lüho, kuidas sul on läinud? Ma siin vahepeal rääkisime ka siin... üks päev testriimis, kuidas aasta on kulgenud. Mis sa selle kohta siis vahepeal uutele vaatajatele ütled? No vaadake seda vaatepilt, väga roheline. Ütleme nii, et aasta on ikkagi... Noh, võib nagu jõulud on läbi, kuidas, mis... Kas olite head lapsed? Kas jõuluvana usute? Kui usute, kas Lotte usute? Küsin kohe otsa. Ei, ideaalne. Ideaalne aasta. Vaadake nüüd, mida kõike tuleb tänapäeval teha kuulsuse nimel. See ei tea tõesti. Jaa, siis, ootan, kes siin veel kirjutas, meil näed, et Leho on segi. Leho, palju joond oled siis? Kõik aasta... Mina tulin töölt, mina saadan vana aastat ära. Mul on hea meel Lappes rahvat. Lappes on see sõna. Julge koht, Peeter. Aitäh, Leho. palju... Saiba lappad siin korralikult. Ma ütlesin, et anda ei tohi. Kurat, mõni nõrgem mees jääb hapukapsa supist ka sõltuvusse. Nüüd on kõik laud laga täis. See rock, mida on aeg hakata kuulata muusika. See rock, mida me pidime sööma, see on vist ka mingisugune moosiga koos. Oi, Juudas! Sa oled käinud paremates kohtades lugusid tegemas. Mul on nii palju küsimusi. Jaa, me jõuame kohe küsimusteni ka. Ma vaatan, mida siin inimesed on donationitega veel kirjutanud juurde. Me saame seda kõike teha. Leho, sa oled ka liiga selle küljaga vaata, siis inimesed ei näe siin. Sa keelad peidada oma näo ära. Kardad, jah? Ei. Ei karda, jah? Näed, oot ära selja vastu, aga mine. Nii, aga mine korista see laga ära seal. Räägime siis vahepeal siin telejuttu. Kuule, kui sina alustasid selle samuse võsareporteri üldse telekarjääriga, kui kerge oli ekraanile pääseda? No, eks ta oli, eks sel ajal oli ju suur vabanemine.
ja televisioone tekkis nagu seeni peale vihma, umbes nii nagu praegu igasuguseid YouTube'i kanaleid ja podcaste. Mm-hmm. Ja iga üks otsis oma võimalust, ütleme, turu jagamine, see oli kift aeg. Inimesed, kes muidu poleks võimalust saanud, need said ja ma arvan, et üks siis mina nende hulgas ja no telelegend Toomas Lepp oli kutsujaks, aga ma katsetsin kõik läbi, RTV-d, EVTV-d, TV1-d ja see lõplik maandumine oli siis Kanal 2-s. Mm-hmm. Kaua sa üldse enne Kanal 2 jõudmist toimetasid muudes kanalites ja kas see Kanal 2 projekt tuli Urmas Oru kuidagi algatusel, kes oli see endine Kanal 2 juhtomanik? Ei tulnud, jumal siis, kuidas ma nüüd ütlengi. Urma, siis kui mina mehe tegusid, tegin see Urmasoru kusi alles kaltsu. Ehk siis ikkagi, no nii, Leho, mis lühis ka veel. Leho, ära mähi nii palju, sa oled juba lappes juba, ma vaatan. Juba lõhub ära, stuudio pole püstiks saanud ja Leho juba lõhub, näe. Õnneks on kõik hästi. Ja, ühesõnaga, vaatame siin Roispani vahepeal 50 eurot veel. Aitäh sulle. Aitäh. Tore on, et ikkagi inimesed toetavad ja kohe vaatame ka, mis sa kirjutasid, kui Leho siin ühel hetkel saab kõik korda ära koristatud. Ongi, no live pole veel alanudki ja Leho juba mähib nii hullult. Sul oli vist raske öö, või? Ei olnud. Ja, Tim. Oba. No, palju saab? Vildur pani ka 2 euri veel. Aitäh sulle. 2 euro eest. No. Teeme selline koristamine. Ma võtaks 7 eurot. 6,99, sest et mul on väga hea aasta olnud. Tunni hinne on kõrge sul, ma vaatan. No nii. Juba järgmine asi või? See on bottle flip, see on õiget pidi. Ma teen pilti. Te saate seda varsti näha, me teeme kuisi ka. Ma juba ootan, mis siin õhtuks välja tuleb, kui Leho saab kõik kohad sisse õnnistanud. Õnnistatud. Vägev. Nii, kes seal on? Baarmen ei ole, jah? Baarmen puhkab, baarmen on vabaduse väljakul juba. Valmistub ilutulestiku vastu võtma. Kuidas sul siis tänased aastavahetse plaanid on, enne kui me siin veel selliste õigete teemadeni jõuame? Ota, Leho, ma pean ikka ise ära käpi seda nii palju. Kuradi, Leho, ma ütlen, no, täitsa perises. Juhe. Mis asi juhe on perses? Ei ole õnneks. Natuke astusin juhtme peale, aga... Palju sa joondi pole, Lehone? Noh. Natukene. Ma võin magama ka minna. Jaa. Ühesõnaga Leho nüüd elanas sisse. Aeg on hakata päriselt tööd tegema, mitte mähkida ja hullu panna. YouTube lappes live. Kuidas on rahval tuju? Jah, näed öeld, et... Ma siin ohi vaene Peeter, ei ole siin midagi, selle jaoks ju rahvale tsirkus tehaksegi, et rahvas naerda saaks. Jumal, mis moodi siis veel? No, täpselt. Nii kaua, kui inimene suudab ise enda üle irvitada, nii kaua on kõik korras. Nii kaua on kõik korras ja siin ilmselgi ütles ka, et Lappes Laivi nimi õigustaki praegu ennast tänu Leho nimele. Sellepärast, et nii Lappes algust ei olegi vist tükka aega olnud, et juba koha alguses lendavad joogid põmm maha, elektrijuhtmed särisevad, kõik on lühises, aga ei, tore algus. Ja ma arvan, et sellise vaibiga siin edasi paneme, siis 2022 tuleb ka veel korralik banger. Mis sinul 2022 plaanitud on sellised avalikud asjad, millest sa juba rääkida saad? Ei, ma praegu ei räägiks suurt midagi. Ütleme nii, et jumala abiga loodame, kõik läheb hästi. Plaanid on, aga katsume kõigepealt muna valmis muneda ja siis kaagutame. Ja me siin laivi teises pooles teeme siin paar aktsiooni ka. Meil on tegelikult üks selline tore mõte. Me teeme ühe kanali, aga mis kanali me teeme? Me siin lõpupoole hakkame sellest rääkima ja kogume sinna mõned jälgijad. Ja siis me võibolla räägime ka, mis seal kanali toimuma hakkab. Ma saan aru, et võibolla on siin tulemas Andrei Sivakinile konkurent või? No vaatame, mis meil sest asjast välja tuleb. Plaanid on ju uhked, et rahvas, kes on liitunud ja kes asja vastu huvi tunneb ja ärge jumala eest kuskile minge. Et meil ikka täna tegemist jagub siin.
Noh, Leho, tahad küsida midagi? Jaa. Sa oled tubli koolipoiss, sul on juba kõik küsimused kirja pandud ja ettevalmistunud, aga alusta siis. Jaa, pension. Räägime pensionist. Mida sina tänapäeva noortele soovitad, et kõrge pension oleks tulevikus? Kõrge pension tulevikus? See on tegelikult, see on pull, on ju. See on, ära usu. Ostke maad. Okay. Ostke metsamaad, peasid odavalt saate. Ostke maad ja lasta olla. Loodame, et... Võtad maha, rajud, müüd ära, kasvad peale. No, see on umbes nii nagu lapse tegugi, eks ole, et... Ta on ju elus ühekordne tehing, eks ole, saaks siis maa paljaks ja alles järgmine põlv saab sellest mingisugust kasu tõmmata. Lastega ju samamoodi, eks ole, sina teed, aga kasu tõmbab keegi kurat teine. Lapsed, need on eluõied, jah? Tundub nii, jah, räägitakse, et on eluõied, aga õied hakkavad vilja alles tooma siis, kui ise oled läinud. Õied toovad kuskil Soome ehituste vundamendi kaevikutes vilja kellelegi või Austraalias. Siin vahepeal öeldi ka, et kes tahab ostki kryptot. Mida sina üldse räägid krypto huvilistele? Kas kryptosse tasub investeerida? Kui tugev sinu arvates kryptovaluuta on? Või pigem YouTube? Mina olen elus õppinud ühte asja, et... Osta siis, kui tänavad on verised. Ja nii lihtne see ongi. Kui kõik teised ostavad, siis ei ole midagi mõtet osta. Siis pööra selge mine ära. Aga siis, kui keegi ei osta, siis kui kõik kaklevad, siis kui kõigil on ninad lõhki millegi jagamise pärast ja taskutest pudeneb, võt siis osta odavalt kokku. Aga kuidas sa tead seda hetke? Meie lihtsalt nagu mina, ma lähen magama. Ma magan see aeg, kui sellised asjad, ma ei tea, pealinn ikkagi. Ärkad üles, raha sul ei ole, ninaluu on sul sisse löödud, elu on sul perses, midagi sa osta ei saa ja sa ei tunne seda hetke ära vä? Võt just täpselt sellel hetkel tulebki osta. Võtta laenu ja osta. Jah, laenu ja siin vahepeal öeldi ka, et Lehol on nunnu habe, sobib küll. Thanks. Väga aitäh. Jaa, ühesõnaga see krypto on siis jah, pigem selline, ma ise olen ka see Bitcoini peale vaata mõelnud, et ta on üks hetk on sul väga kõrge ja siis näiteks Elon Musk teeb paar käiku võibolla, just oli hiljuti see, kui ta ütles, et hakkab Teslasid just kryptoga võimaldama, et saad Bitcoiniga Tesla osta, no väga hea, ja ühel hetkel ütles, et enam ei saa ja siis sa valuuta kukkus nagu ööpäevaga julmalt kohe, ehk siis, et noh, ta on isegi kahe otsa kasi, et mängid ikkagi nagu loteriid. No jumal, me oleme siin Eestiski ju näinud, kes mäletab kohtuasju, kus kohalikud ju mitte üldsegi suured ärimehed on mõjutanud kohaliku aktsia ja kinnisvaraturgu, nii et katsume ikka natukene mäletada seda ajalugu, mis meil siin olnud on. Ei ole need asjad niisama lihtsad, et on, ütleme nii, et ilma raske tööta ei tule ikka mit midagi. Mm-hmm. Nii. Maksima kohta küsimus. Mis see, päris ebaviisakas algus, ma vabandan, aga mis see raha teest sa Maksimas käid? Maksimas? Kus sa oled mingisuguse info kuskilt välja juba noolinud või? Ma tahaksin küsida, kus sa koopis käid, aga Maksima. Jaa. Läti või Leedu kirlefirma savi täiesti. Minge muidugi. Sa vist vihjad ühele loole, mida ma sulle rääkisin enda tuttavast, kes ei tegelenud mitte kuritegevusega, vaid kes tegeles sellega, et kuidagi virtuaalselt tekitas endale Maksima raha ja käis sealt mingisuguseid, võt samasuguseid. Aga mitte see Rate Sol raha? Mitte see mees, eks? Käis ja see Maksima raha eest ostis samasuguseid siia kõrvu. Sigareite ja viina ei müüdud talle, aga ei. Mina niukste asjadega ei tegele, Sol ei kogu, Bitcoine mulle ei ole. Oota, kas oli... Selles oli vist Võsareportari saates see Solli teema ka või? No absoluutselt. Oi juudas, see oli hull teema. Mäletan, Sollide teema oli jah, kunagi oli need vaata Reidi ja mingi popi kõnekaardid, neid topiti vist inimeste poiskastidesse hästi palju. Ja siis poisid nagu ikka, käisid kortermajade poiskastides, korjasid need pop kõnekaardid kokku endale, kandsid raha Sollideks ja Sollid siis pärast kandsid pangakontole. Absoluutselt ja ei noh, kus igasugus
igasuguseid aegu on elus olnud, isegi minul on olnud kunagi telefon, kus siis millega tuli käia Tallinna sadamas, vaadata Soome rekkate pealt numbreid, lüüa kood ette, võtta see valida see Soome rekka pealt saadud number, elistada arveleks kuskile Soome. Et noh, jumal hoid, kui igasuguseid huvitavaid aegu on olnud. Mm-hmm. See on jah, ei täitsa naljakad ajad on praegu on üldse kogu see olukord muutunud selliseks, et lähed kuskile isegi tavalise mobiiltelefoniga välja, sul juba tuleb turvamees umbes, et noh, mida sa filmid, et noh, aetakse minema, et sul ei ole enam seda vabadust ja ammugi rääkimata inimestest, kes tegelikult on jumala pahviks löödud, kui kaamerat ja kaamera küljes olevat valgust näevad, et siis jooksevad täitsa lukku, et noh, jah, see on täitsa õige, et sellist kontenti enam nagu aastal 2000 7, 8, 9, 10 sai tehtud tänapäeval vaata YouTubest ja naudi ajalugu? No ei, mis me neist aastatest räägime? Räägime neist aastatest, mis jäid sinna 90, no häkki sinna lõppu, 99, 98, 97. Siis oli ju jumal politseikroonikas täiesti normaalne politsei teada, jumalas suvaline neegri pilt. Politsei number algu elistada, kui sa näed teist värvi inimesi Tallinna linnas või ükskõik, kus mujal Eestis liikumas. Olid ajad, kus siis lõbumaija tungiti sisse, eks ole, inimesed teevad rõõmsalt seksi, on õnnelikud ja politsei ja piirivalve tungib maija automaadid käes. Automaadid käes lausa või? Absoluutselt, noh, ja antakse ja siis kui mingi Rootsi ärimes tuleb, ei saan täiesti aru, et mis on meie, see on ju rõõmu maja, siis antakse automaadid päraga vastu pead, nii et pea koliseb nagu tünni põhi, et noh, kõik sugu aegu on nähtud. Aga kuidas nüüd üldse, ma saan aru, et tega sel ajal oli suhteliselt politsei ja telereporteri koostöö selline käsikäes, et noh, ma ei tea, kas sellest rääkida võib või mitte, aga ikkagi noh, kuskilt need vihjad pidid tulema, et ega sa ei läinud ju noh, täna teadmisega, et täna ma lähen Kopli liinidesse maija number 2 ja võt, seal toimub see asi, et ikkagi oli politseiga hea koostöö, ma saan aru. Jah, muidugi koostöö politseiga pidi olema, milline vorm või kuju sellel oli, see ju ikkagi kõik toimus enam vähem niukse seaduse piires ja kui toda aega meenutada, siis ikkagi tasub öelda, et see oli omamoodi promo või me aitasime kehtestada seda riiki, et see oli ikkagi propaganda. Hmm. Mulle meenub see Jim Carrey film äkki, Cable Guy, tead sa no, sellist? No nii, tean. Mul läks nagu natukene see süžee äkki meelest ära, aga eks see mõte seal oli kuidagi, noh, ei, see oli kurat ei, see teine film. Ei, see oli see, äkki see Nightcrawler mingisugune vist, telereporter mingisugune. Öökutse oli mingisugune see ka. Üks ta käis politsei. Mis sul seal klaasi sees nüüd ikkagi oli? See on ananassi mahl on kurat, siin. Vabaks. Juba lappab jälle, tubli poiss. Leho mõtleb vist seda samust. Öökutse oli üks film, kus Kutt käis ka selle politsei reporteriks vist, ta oli kaamera, ta oli politsei raadio, see oli päris pull film, et selle filmiga seoses mulle meeldis üks, meenus üks või samastus see Veiko Vares, üks Eesti see krimireporter. Ja eks ta umbes niimoodi käiski sel ajal ka, et noh, kas kõiki peensusteni on mõtet rääkida, aga need ajad olid väga giftid ja oli mida vaadata, oli mida kogeda, eks ole neil aastatel, kui Eesti riik ennast alles kehtestas. Mm-hmm. Aga nüüd, kui sa räägid üldse nendest seikedest, siis milline võibolla kõige ootamatum või see ebameeldivam seik üldse telelugusid tehes on olnud, sest ma kujutan ette, et no sul on ilmselt praegu, kui sa lähed kuskile bussi peatus, sa oled nagu sa ise oled tõeline sitamagnet, sa tõmbad mingid tüübid ligi ja sa ei saa neist lahti lihtsalt. Aga selle kohta on ju ka see video, kuidas Peeter Võsa kohtas fänni kuskil ka peatuses. Issand jumal, see no, video on küll, aga seda võiks vaadata. Jah. Pärast võime seda vängida ka, kui me kuskilt see leiame, jah. Aga jah, siis jah, et kui me räägime sellest, oi, aitäh, Maido, kümpa eest, suur aitäh teile. Normaalne plõnn, väga mõnus, selle eest saab juba snickersigi. Selle eest saab juba koristaja palgata siia paariks tunniks, mis meil see kogunend on, ma arvan. Ma võtan seitse. Mis, no ma arvan, pärast, et sinu käest nõuame pärast sisse selle kõik veel, mis siin ära lagunes. Ja. Ma maksin suvel just.
neli sotti koristajale, et noh. No nii, okei, kui juba läks lappesse, räägime siis sellest ka, et mis sul suvel lappesse läks, mille eest sa maksid ja mis sa tegid? Ei. Ära mähi nüüd. mis seal ikka pidu läks lappesse? Ikka juhtub. Pulm oli. Mõnus. Nii, oli pulm, mõnus. Mis tegid? Mille eest sa neli sotti maksma pidid? Lahutuse eest pärast. Ei. Ei. Läks kardin natukene katki. Jah. Katki, jah. Kõik tee on katki. Ja eks seal natukene vaibad said ka, noh, tolmuseks. Miks muruseks mul oli vaja koristada. Mul on küsimus, et mille pärast nad katki läksid, et kuidas sul said, okei, noh, vaibad saavad muruseks, aga kuidas kardinad ja lood katki lähevad? Sa ikka pidid seal natuke rohkem toimetama. No see, kuidas vabalt, nagu... On siis on, meil on kanal on lappes, me oleme saanud täna väga palju donationeid. Rahvas on... Rahvas on lappes ja mul siit tuleks tegelikult Peeter Võsa. Sul järgmine küsimus, ma tahaks kaks küsimust kähku ära küsida. No sa võid aega, meil on aega, sa ei pea kiirustama. Võta rahulikult hinge sisse välja. Me võime teha väikse meditatsiooni, äkki sa aitad, Peeter, ka. Et, ma saan aru, et Leho on esimes korda sind, on suurtes kingades. Ja äkki teeme Lehole väikese koolituse, kuidas ikka live televisioon ja kuidas live eetar käib. Sa oled kogenud vana, räägi nüüd noorele poisile, et kuidas peab siis tegelikult otse eetrit kärima. Ma räägin ruttu enda küsimus esimese ei, ära. Ei, me teeme koolituse sulle. Me teeme koolituse, siis saad küsida. Võibolla tuleb palju parem küsimus. Okay. No, ta käitub täiesti õigesti. Lihtsalt võta kätte ja räägi kogu eeter täis. Ära ole kunagi vait ükskõik, mis sa suust välja ka ei ajaks. Usu. Nad usuvad sind nagu nii. Okei, okay, nii 50 suve. Sina oled juba näinud. On ju. Sa oled väga kaunis näed välja. Ma arvan, et sa lähed... Ma loodan, et sa ei hakka mulle siin ligi ajama. Ma tahan sinuga tuttavaks saada enda kõige esimese küsimusega üldse. Rahvasus tegelikult ju hoolimata sellest, et kui palju aega tagasi võsareporteri tootmine juba lõpetati, rahvasus sind kutsutakse ikkagi ju võsapeitsiks. No, on see okei? Okay? No jumal, loomulikult, et ma ju ise olen seda kõike tahtnud, ma olen ise endale seda kõike teinud. Ma peaks püsti hull olema, kui ma peaks olema selle sama rahva peale solvunud, kellele ma kõike seda tsirkust teinud olen. Ja siis me siin rääkisime joogidest, joogikoht küsimus. Lappes rahvas, nagu ma saan pummeldab viina. Mis vembu vett sina jood? Mina joon hea meelega kas konjakit, aga kui konjakit võtta ei ole, siis ma joon viina. Ja üldiselt ma niukest, noh, vahel arva veini saunas võibolla õlut, aga ma arvan, et minu echelon ma olen juba selle tühjaks joonud. Ja. Jõhvika tipernaadi? Jah, olen mekkinud, aga see sunnik, see on niuke laial läga, see on 37,5 või. See kõlba ju juua, noh. Ei ole maitsev nagu vaheldus. Mis maitsev või mitte maitsev, eks ole, kui üks läga on, viin algab 40 pöördest ja mitte grammigi alla. Okay. Ja kui viinatootja sellest aru ei saa, noh, siis mis sellest, miks ma peaks mingisugust niukest pede värki toetama, eks ole mingit läga viina joo? No minu eest kõige hullem veel on, ma tea, kännukukk on siuke rõve suhkrujook. Ta on rõvedalt magu, sa oled see kännukukka kunagi olnud või? Olen küll, aga siis ma oma lapsepõlve... Peitsid kännukukkedega? ju korter oli vanematel seal kännukukke lähedal, nii et ma tean küll ja ma tean seda jookigi ja kui ma hästi otsin, ma arvan, et mul on kusagil üks pudel kännukukke garaaži ära pandud paljalt sildi pärast, aga võt see, ma arvan, et seal ongi ainult üks suhkrukärakas. Ma just üks päev vaatsin ka, mul on kunagi kolimise käigus üli ammu keegi kinkis ka ja siis ma vaatsin, mul on ka kuskil tehnoruumis on üks pudel kännukukke ja see on pool sellest on juba laagerdunud suhkure. No jah, täpselt. Aga ta läheb lõpuks täitsa nagu suhkruks välja vist või ta ikka mingi piiri peal jääb pidama? Noh, ma ei tea, lööd pudeli ümbert puruks, pistad puupulga sinna sisse, pärast lutsid, ma ei tea, kas nagu pähe ka hakkab, aga ilmselt on see võimalik, jah. Ma vaatan korraks siin vahepeal, mis need inimesed kirjutanud ka, kes on plönni visanud Vildur, kes pani 2 euri kirjutas, et elagu Võsa Pets, fännid mustakalt, tervitavad.
siis Hans pani lihtsalt ühe laulu, mida pärast kohe mängime. Aross, kes 50 euri pani, ütleb, teeme ära 2022 Peeter juuksurisse, sellest peaks saama ilma tõu passitaga juuksuri juurde. Lol. Lull. Lull. Ma olen juuksuris käinud ju, nalja teete. Ma nüüd ennast kiilakaks kailas. Minul andis juuksur andis garantii, et juuksur andis peksa. Ei, juuksur andis garantii. See aastas rohkem juuksurisse mina ma ei pea. No oleneb, millal sa käisid. Ma Vaevalt sa jõuadki. Ja tõenäoliselt enam ei jõua. Aga miks ei jõua? Miks te olete nii negatiivsed? Kindlasti jõuan. Kui meil siin mõni juuksur on ja mõni pardel, siis me kindlasti saame ühe sükse lõikuse veel tekitada. Et see ei ole probleem. See ei ole probleem. Ja täna võin mina su juuksur olla. Väga tore. Siis... Selles saaks päris see TikToki video. Ma arvan, et see läheks vairaliks küll. Et kui meil seal oleks Peeter Võsa ajaks Leho juukset kuskilt keskelt, see triibu ei, maha veel niivisi. Ja siis oleks ikka, ma arvan, et korralik TikToki kas... Ei, ma ei tea. Ei tea, kurat. Ärme tee. No võtta, jah. Ei tee. Nii, mis meil rahvas kirjutab ka siin veel. Tervitakse peremehi. Näed, keskkooli lõpuni elas ka kännu kukkõrval majas. Kirjutab siis... Keegi on annetanud, et kaks euri, et Elvis otsib naist. Jaa, Vildur oli jah, see oli ka siis, et loodame, et Elvis... Kaks euri ka. Jaa, loodame, et Elvis lõpuks naise leiab. Las Vegas siis, jah. Sõltub, kust Elvis otsib naist, et... Mm-hmm. Ma ei tea, kas seal Sõle Kolderistis kahe euri eest vist ei saa sealt ka praegu. Meil on rohkem raha koos täna, meil on väga palju donate'i ja meil läheb päris hästi. Peeter Võsa, meil läheb väga hästi. Ja kõik, mis asja, mida te nüüd plaanite kõik selle Elvise naise peale panna? Nalja teete? Ei, kindlasti mitte. No võt, no. Monopoli mängid. Monopolis tead on lisamaks, on kas 100 või 200 polli. Monopoli. On siis olen, nagu... olen mänginud, jah. Mm-hmm. 100 või 200, see on nagu seal raegu ja plats, mustal või seal sinisel tänaval. Ei, lisamaks. Lisamaks või? Ei, ei, jah, võibolla tõesti. Siin öeldi veel näed, et küsiti, et kas Võsapeitsi aeg, kas see on möödas või tuleb tagasi kunagi ka. Me tegelikult ennem sellest rääkisime ka juba, et sellisel kujul enam asja pigem teha ei saa. Ja siis öeldi veel, et Leho kulmud võib ära ajada. Luba on liipoolt olemas. Kulmud? Kulmud eest palju tonni tahtsid öelda, et kui ei... Ei, kindlasti kui mitte. Toin koos on, siis ajame ära. Ja no, muidugi, loomulikult peitsi, ära. Ma ei tea. Ei, no, kui toin... minul käsi ei värise. ei ole mingit küsimus. Meil on käärid ja meil on kipsi nugaga olemas siin kindlasti, et sellega saab hakkama küll. Mul peaks kodus olema riiv. Mul on, ma arvan, et mul on autos MacGyveri teipi, et epileerime. Ah, no. Valus. Nii et chat siit tuli selles mõttes Peetri sõna, et tal on MacGyveri teipi, saab epileerida küll. Siis... Ma liiguks edasi. Alati, kui sind üldse kusagil sisse juhatatakse, siis legendine ikkagi. Ja 9-5 töö on ju tegelikult iga eestlase selline igapäeva elu. Et elad sina ka sellist nii-öelda eestlase igapäeva elu? Ei. Ei ela. Sobiks see sulle? Ei, ei sobiks. Lähed sa magama... Selline 11. Kuna sa ärkad? Palju sa pead magama? Sõltub täitsa ajast. Talvel ma magan väga kaua, suveööd jäävad lühikeseks, nii et... Nagu karu. Karu magab ka talvel pikemalt siis, eks ole? No okei, ta magab ikka kaua. No, pigem nagu mäger. Okei, mäger. Okei, huvitav. Sa tunned loomade vastu ka huvi, eks? Sa pildistad neid? Noh, niivõrd kuivõrd, mis ma siin ikka, muidugi loodus meeldib ja loodus on lahe. Meeldib liikuda ja eks siis teine kord tuleb pilti ka teha sellest, mida näed. No. Mm-hmm. Sa mingisuguse galerii avamise peale ei ole, kunagi sul mingisugune punker oli vist, kelder või punker, ma mingit asja mäletan, mis sellest sai, et võibolla väike backstory ka, et... Ja, oh jumal, see oli täitsa tühi ruum, see sai linnavalitsuse käest rendile võetud ja see oli ka ühteist toimetatud, lõpuks olid seal ühed noored niuksed hakkajad venekutid võtsid selle asja üle kõik enasti, et mina ei olnudki tolle asjaga enam seotud, kui saabus vist korona ja on see asi kinni üpris täitsa, et ma isegi täna ei oska öelda, mis seal toimub. Ma täna toimetan üldse hoopis linnast väljas, nii et
et väga ei kipugi Tallinnasse. Ma juba siit kohalt kohe küsiski ka, et mis sa siis tänasel päeval teed peale väikeste erisaadete ja projektide, mida me oleme siin ka Kanal 2 ja vahepeal TV3 vahendusel näinud, mida teeb Peeter Võsa tavalisel argipäeval? Jaa. Chill. Jaa, mis ma ütlen? Häbi sul olgu sabasul, tulgu susi sind sabast puregu, et ära nüüd nii isiklikuks ka muutu, aga ära muretse, elu on korras, et mul on paar pisikest ettevõtmist, mis on hoidnud leiva laual ja need väiksed projektid, mis ma lisaks olen teinud, et see on ju esiteks seiklemiskire rahuldamine ja teiseks väikene lisakopikas, et kes siis rahast tänapäeval ikka ära ütleb, et vaadake kui hulluks see maailm on ümberringi kõik läinud, et ei jõua ära makstagi kõike, mis küsitakse, eks ole? Jaa, aga samas vaatad inimestel raha on käes nagu murdu. Käivad, toimetavad, praegu eks ole paljud küll saab reisida, aga paljud ei reisi, raha jääb alles. Ma käisin täna enne poes, mõtlesin, et ostaks mingit snäkke. No, tee või tina. Kõik toiduriiulid on nii tühjaks ostetud, et täpselt selline tunne nagu korona alguses veetse paperiga. Täiesti null. Palju inimese poes. Ja, tegid täna ära oma reisi, käisid reisisid Maksimasse ja vaatasid, et oi kurat, kõik enne mind on siin juba reisimas käidud. Mm-hmm. Siis sa veel ju oled täitnud ka väga hästi seda poliitiku rolli. Ma võtan siit selle järgmise küsimuse, kui tohib. No, kui sa julged. Lappes. Kas võib öelda üldse, et korona on suht lappes, jah? No, eks ta ikka üks põnev aeg on, jah. Aga ütleme, et umbes samasugusel ajal tuli mu lapsepõlv veeta, et kõik ju teadsid, et Leninit ei ole enam, aga ikka laulsime, et ta on igavene. No, selle koronaga on umbes samamoodi, et eks ta ole ennegi käinud, eks ta ole enne äragi läinud, aga nüüd me laulame laulu, et ta on igavene, aga seda on enne nähtud, ega need ajad ka igavesti kestavad. Mõtlesingi seda ka, et tegelikult ju siin ei ole ju aastaid palju möödas, kui isegi Tais reisimises. Kas oli äkki see sea gripi asjaga oli ka mingisugune hetke, et siis paljudesse riikidesse pääsen ka, et sul peab olema konkreetselt ikkagi see vaktsiinipass ja siis said reisida, et vahepeal eks ole see sea gripi või katku asi kadus ära või see linnu gripi või mingi asjaga meil oli, eks ole, oli sama moodi, et mingitesse riikidesse ikkagi nii nailalt sisse pääsend, et oli praktiliselt sama olukord. No jah, aga sellel ajal õnneks või kahjuks ei mindud üle maailmselt korraga lolliks, aga praegu on nii nagu on. Nii, True Hip Hop Estonia pani 3 €. Aitäh sulle, aitäh. Läheb jälle koristaja fondi. Mitte Lehole muidugi. Ei ole vaja, mul ei ole vaja rohkem. Sellest minu poolest võite lõpetada. Aitäh. Aitäh. Suured summad, väga tore aitäh teile kõigile. Nii, siin vahepeal küsiti ka, et näed, et Las Peits räägib meile natukene sõle 13. Isane. Isasel on ülikõva pilt. Vaata seda isase pilti, kas sa näed. Ta on nagu korstna pühkija, aga ta on ikka, noh, ei saa nagu aru. Väga hull. Nukitsa mees või? Et siin on lahedad inimesed koos, chat, tere õhtust teile kõigile. Ja ma saan aru, et vist mõtleb pigem seda, et kui politseikroonika aegu, siis vist selle 13 oli ka üks koht, kus tegelikult sai päris palju kaameraga ringi käidud vist. Isegi ei tea, kas selle 13 on see, mis lõpuks õhku lasti või vaikselt hakkavad need majanumbrid seal meelest ära minema, et oh jumal, seal oli igal pool midagi. Ja, millal Peits peaministriks saab, küsib Black Panther. Aitäh pakkumast, et mul on teised püüdlused, ei soovi, mul on teised eesmärgid. Ja üldse poliitikast rääkida, selle tegelikult on see, et vahet ei ole, mis rollis sa igapäeva elus oled, kui sa sinna lõpuks lähed, siis sul paratamatult tulevad mingid piirid ette ja ma saan aru, et ega seal päris vabad käed ei ole, et sul on 101 inimest, keelega sa pead ikkagi lõpuks ühisele nõule jõudma. Absoluutselt ja loomulikult, et ega neil on ka õigus, kes ütlevad, et kui sa poliitikat ei tee, siis poliitika teeb sind.
Seda küll, aga et ega siis see plema, mis me täna siingi suust välja ajame, et ega see on ka meie oma poliitika, nii et, et vaikselt me teeme ju seda iga päev, aga sõltub, kes ja kuidas on huvitatud või kui aktiivselt kaasa lööma, siis, siis ma arvan, et täna on, on nooremaid, kes, kes võivad möllata. Teed sa saluuti ka täna õhtul? Pane pauku, hernepommid, tossupommid, midagi, ki. Ei, ei, ei tee pauku. Ei tee. Mm-hmm. Siin vahepeal Saissu küsib, milline on siis sinu parim telemaailma mälestus olnud. See on hea küsimus. Ma tahan selle küsimusega seoses, me võime selle praegu siin ära vastata, aga mõne aja pärast me teeme tegelikult sellise triki ka, et meil on Discordis üks jutukanal, seal on siis väike ootaruum, kus üks meie moderaator vaatab, kuulab teid üle, kas te olete nagu ikka eetrikõlbulik ja kui te olete eetrikõlbulik, siis tõstab teid otse eetrisse ja saate küsida siit mõned küsimused ja meiega juttu rääkida, nii et võite julgelt Discordiga liituda, moderaatorid võivad linki panna ja all videokirjelduses on ka tegelikult olemas, nii et julgelt võite suuna Discordi ka võtta, aga nüüd Saissu küsimuse juurde, et milline siis parim telemaailma mälestus on olnud, jah? No, see on rahulikult, see on rahulikult. Ma, Leho võib vahepeal siin augu täis rääkida, Leho läheb hästi välja see. Thanks. Mind huvitab ikkagi rahva hääletus, kuidas aasta on, räägiti vist juba või? Ei tea, ma tahaks kuna muusikat, panem muusikat ka kunagi. Jõuame selleni, muusikani jõuame. Hetkel veel natukene räägime, siis laseme need donationi soovilot ka ära, mis siin on tulnud ja siis saame mängida mussi, väikse pausi teha, aga ja, nüüd võime siis sellele küsimusele ka vastata. Oh jumal, et mis see kõige parem mälestus on olnud? Jah, telemaailma kõige parem mälestus. No noh, neid lugusid on igasuguseid, mida, mida võiks meenutada, mis on enda või, või ka teistega juhtunud. Kui nendest projektidest rääkida, mis võibolla siin kõige tuntumad on, siis, siis kindlasti see võib välja tuua, noh, politseikroonika puhul ühteist, võsareporteri puhul ühteist mingisugused erinevad lood, aga ma arvan, et võibolla mu üks paremaid sarju oli, oli algselt eetris üldse Tallinna televisioonis ja see oli Vapsid. Aga see oli, mis saade või sari see oli? Noh, see oli siukene, et eks... Mina vist selle ajal vist olin ikka väga pisike. Mis aastas oli? Mis ta oli? 2000 äkki 13 no ei, siis ma olin siuke vara teismeline veel ja. Aga et noh, et eks ta nii nagu käis, eks ole, et, et olid võimalused ma oleks võinud ju, eks ole, samamoodi haarata kohvimasina ja lahkuda selle projekti juurest aga... kohvimasina juurde jõudes mõtlesin aga otsustasin, et ei, et ma teen sellest iski asja, mis, mis on väärt vaatamist ka aastaid hiljem ja täpselt nii läkski. Mm-hmm. Et ei, see on tõesti lahe, see kohvimasina lugu on tõesti, mis sa üldse sellest kohvimasina keisist arvad, et oli see siis nagu nii hull nagu meedi rääkis või see tegelikult on igapäevane selline, mis seal tagatubades toimub? Noh, kuidas ma ütlen, et tee endale kas või kerjuste partei lõppkokkuvõttes oled sa ikkagi rikas, eks ole? Ja teine mõte võiks olla selline, et ega poliitika vajab raha ja poliitika tegemine. Iga vabadusvõitlus, iga vastutegutsemine, iga revolutsioon vajab raha ja ausalt öelda kehtib seal nii nagu igal pool mujalgi elus, et ega raha ju ei haise tulguda kust tema tahes. Tulguda kaamli soolestikus üle piiri või võetagu tema maksumakse taskust, et see, selle raha kõigega kannatab poliitikat teha. Raha ei aise, aisevad need, kellel raha ei ole. kuldsed sõnad. Üle üldse rääkides sellest maksumaksja raha süsteemist, mul vahepeal tuli meelda, kus mingite saadetega oli samamoodi, et isegi vahet ei ole, kas see on ETV, on see TV3 või mis iganes, eks ole, komertskanal või siis riigikanal, et vaatajaoks on kõik maksumaksja raha. Kui sa teed midagi sitasti, siis on igal pool kommentaariumites või elistatakse kuskile telekanali sinna sekretärile, et miks te nagu maksumaksja
maksumaksja raha raiskate? Miks te raiskate maksumaksja raha ja miks te teete sellist jama nagu? No jah. Ütleme nii, et kaudselt ta nagu mingil määral ongi maksumaksja raha. Ja, mul on kurb kuulata, et riik korjab maksu niivõrd totakatelt maksumaksjatelt, kes ei saa isegi aru, mis vahe on riiklikul ja mis vahe on erakanalil. Kule elektrihindadest rääkides, kuidas sul maal või ütleme linnast väljas olles elektriarved võrreldes eelmise aastaga on muutunud? Ma ikka arvan, et mingi muutus on toimunud. Jaa, muidugi. Tänan küsimust. Kui elus midagi muutub, siis ikka ainult halvemuse poole, et millal see elus paremuse poole midagi muutunud on. No äkki 2022 läheb paremaks. Ei, no või selles mõttes, et numbrid lähevad aina paremaks, aina suuremaks, mis tuleb välja käia. Ja arusaamatu on mulle riigipoliitika kõik ahjud ja pliidid maakodudest välja lõhkuda või inimesi meelitama sellise hullumeelsusega kaasa minema, et noh, Eesti rahvas olge ikka tublid ja arukad ja ärge kuulake, et teile võidakse kõiksugu lolluseid rääkida. Iga lollusega ei pea kohe kaasa torma. Vahepeal teeme suure aplausi Maarile, pani 50 eurot. Aitäh sulle, suur sul tänu. Vaata, mis Maarja kirjutas ka siia. Inimesed ju kirjutavad meil siia vahepeal teksti ka. Minu matemaatik on halb, aga siin on 120 kindlasti. Vaatame kohe, jah. Ühesõnaga, Maarja kirjutanudki mingit tervitusteksti juurde, väga hea. Ja True Hip Estonia on kirjutanud vahepeal, et Leho, mis planeedil sa praegu oled? Kas virmalised on virmalised IPA põhjala Eesti värk? YouTube sponsid peale, miks mitte? Lappes. Tuletan meelde, et aasta hakkab lõppema. Uus aasta. Palju seal on päevi? 365, 366. Kumb on? Me räägime, jah, ikka oma jaga on seal igal aastal. Uus leht, sama palju päevi nagu ikka. Liiga aasta vist ei ole sellel aastal. Ei tea, ma arvan, et on palju nädalaid. No nädalaid on palju. 57, 54. Uus aasta lubadustest ka rääkides, näed, aitäh subscribe eest peole tulemast ja uus aasta lubadused. Siin Leho suure suuga rääkis ka vahepeal, et taab suitsetamist maha jätta. Tegelikult ma olengi natukene... Pinges, ma tahaks juba minna väikese... Ei, sa ei saa minna veel. Sellepärast, et me karistamegi siin selle eest, et terve aasta oled suitsetanud. Nüüd sa istud siin. Vaatame, siin on veel aasta lõpuni on neli tunnikest on aega, nii et ma arvan... Tuleb ruttu teha enda viimased suitsud ära, sest et 23.55 minu lubadus. Jätangi suitsetamise maha. Ja kui ei jätta, ma söön porgandit, purpeed, hüppenöör on. Jalgpall on. Mm-hmm. Jalgpall on hull. Pets, mängid sina jalgpalli. Võsa Pets. Kas ma siis tohin ka öelda Võsa Pets? No jumal, pöördu kuidas meeldib. Ei mängi. Et mulle on üksik alad istunud tegelikult eluaeg. Ei ole eriline jalgpalli fänn, ei ole eriline korvpalli fänn. Mm-hmm. Aga no, kui ma laps olin, siis rihma ähvardusel ja oktoobri lapseks sundimise ähvardusel ikkagi vägivalla ja pettuse abil pandi rahvaste palli mängima. Mm-hmm. Siis sa rääkisid veel veristest ninadest ja tänavatel käimisest, et mis üldse on raha? Mis summad on raha? Kuna sa saad aru, et raha tänavatel liigub? On see selline 100 tonni, on see selline 900, on see selline miljonid? See on Eesti, see on üsna väike, aga rahad, kuna on verised tänavad? Oh, jumal, raha ja verised tänavad. Ei, eks raha on igal pool, aga raha ei ole ilmast otsa saanud, aga kui rahast rääkida, vaata, siis kui on katus peakohal, toit laual, riie seljas, sõber olemas, siis on kõik eluks vajalik olemas ja kõik, mis on üle selle, see on juba liiast. Mm-hmm. Nii et oma tegemistes tuleb tagasihoidlik olla, aga unistustes loomulikult suureline ja uhke. Nii et, aga mis siis nagu rahasumma? Kus see on nagu selline
raha. No ma ei saab öelda, et see on raha. Ei, jah, saab öelda, et see on raha. Olla rahul. No, nüüd on raha. Eesti rahval vist sellist vana sõna ei ole, aga venelastel küll on. Et kui juba vägistada, siis kuningannat ja kui röövida. Väga muidugi rõve. Ja kui röövida, siis miljon. Nii et ei, mõlemad on väga rõvedad tegevused. Aga meenutame siin kohal siiski Honoré de Balzaci. Ja kui me rahast räägime, siis mida ütles isake Balzac, et iga varanduse taga on kuritegu. Uh-huh. Ja ka sul siis varandust ka ei ole, kui sa ei ole kurjategija. Just täpselt. No, siis ei ole ikka, nagu rahal ei ole nagu ikkagi numbrit. Et ei. See võib olla ka 50. Muidugi, see võib viiekas ka olla. No jumal, inimesi on 3 euro pärast maha löödud. Uh-huh. Oo jaa, see on täiesti mingi haige. Kuidas tegelikult... Sa võid mõelda küll, et sa oled jumal okei, sa oled... väga neutraalne, sa ei tee mitte midagi, aga ühel hetkel sa oled valel ajal vales kohas, sa jääd võibolla kellelegi mingil määral natuke silma. Ma tean, ükskord me olime Tartus, see oli aastat tagasi, kus oli niivis, et kõndisime sõbraga öösel, seal oli see Club Tartu ja sealt, ei, sorry, Club Tallinn on Tartus ja siis kõndisime mööda sealt, mingid tüübid olid parklas ja sõber tuli ma natuke suuremat kasvu ka ja ta hakkas nagu panema neid nahkindad kätte ja eemal kõnni tee peal üks mingi vend kuses ja sellele tüübile, ta oli ilmselt laksuol või midagi sellist ja siis ta oli suht ärritunud selle peale, et oi näe, sapaka Jüri viskas 3 euri, kohe vaata, mis sa kirjutasid ka, aitäh sulle, aga ärritus selle peale, et sõber hakkas kindad kätte panema ja siis tuligi siin enam vähem ärplema, et mis sa tahad kakelda nüüd või, et me isegi ei vaatanud otsa talle, aga nama sõber ei ole ka nagu lihtsalt suu peale kukkunud, siis ta seal kuidagi lahendas ära, aga need vennad olid nii lollid, et me istusime autosse, nad tulid kambakesi ümber auto, hakkasid autot nagu peksma, siis me elistisin samal ajal Tartus välijuhile, kes oli muud tuttav, sõitsin Riiamäest ülesse ja samal ajal vennad hakkasid meile järgi sõitma. Ja politseid tulid neljas suunast, võeti tüübid kinni ja autost veel saadi mingi suur kogus kanepid kätte, nii et noh, ei tasu igal pool mölisema hakata. Vägivald ei ole mitte kunagi lahendus. Kui sa kakled, kaklemine võib lõppeda surmaga. Mitte kellegi surm ei ole mitte ühelgi juhul mõistlik mõte, jah? No jah, nii. Et lähme kaklema, ärge sõnad. Rahvastil on sõnad. Kasutage sõnu. Väga ohtlikud on. Ärge tehke nii. Te olete eestlased, kõik on normid rahvad normilt lappes. Ma küsin nüüd ühe küsimuse, mille on küsinud sapaka Jüri. Peeter, kas sul on see võrr alles, mille sa kunagi Rapla Konsumi parklast ostsid? Jaa. Sa tead, millest jutt käib? Tean küll, on alles. Räägi meile ka. Kutitatud paremaks, mul isegi tuleb meelde, ma ei tea, mis segastel põhjustel, ma maksin vist isegi rohkem selle eest, kui küsitud oli. mõtted olid mujal, aga jah, ei, putitatud sai ja töökorras. No, oskad tõsta, KTM, vrm, ei. Ei, see riist ei ole selleks mõeldud, et KTM-iga oled sõitnud. Ja ikka, aga ma ütlen, võrre ei ole päris selleks, et tehakse lollusi, aga... Vastu maja seina, okei. Okay. Jah, vastu maja seina. okei, okay, väikesed kiirused. Võrriga oli see, noh, ma väga võrridest midagi mäletan, nii palju ma tean, kui mul naabripoisil oli ka võrri, siis seal vahetati neid hammasrattaid suuremaks ja väiksemaks. Kas oli vist nii, et mida väiksem hammasrat, see rohkem jõudu või vastupidi oli, et kuidagi see kiirust juurde ja mingil moel said see jõudu juurde? Mis süsteemiga see käis, sa tead või? Jah, taha, mida suurem hammasratas, seda väiksem kiirus ja rohkem jõudu ja mida väiksem, seda suurem kiirus. Näed, ja oli ka muid võimalusi mootori töövõimsuse parandamises. ja sapake Jüri ütleb, et ja Peeter andsid isegi mulle DVD tookord. Väga tore. DVD, kas selle mingisuguse, kas mäletan õigest, kas politsei kroonikast oli mingi DVD ka või? Päriselt või? Oli jah. Ma vaatsin üks päev, viskas mulle, keegi oli laadinud YouTube'i mingisuguse politsei kroonika lõigud 50 minutit ja selles hulgudes DVD, siis ma mõtlesin, et kas ta on nagu ise selle teinud või see nagu päris tõsiselt oligi DVD na teil müügil. Jaa, oli ikka, ei noh, kõik müügiks ikka, mis miks seda elu siis muidu elada, kui midagi müüja ei müü, noh. Näed, Rii võitleb ka, et võrriga tulebki lollusi teha, kuna Hiina kit, mis asja seal on? Hiina kitid või?
80-kümpised ning... No, ta räägib Hiina omadest, aga muidugi Hiina omasid tulebki lõhkuda. Need on juba needitud mootoritega, seal ei ole isegi parandada midagi. No Hiinast tulev kaup on, jah, nagu ta on, et enam ei olnud ongi kõik selline. Kuulge, me mängime vahepeal need inimeste lood ära, mis siin vahepeal Antsu lugu tuleb kohe, siis tuleb veel True Hip Hop Estonia oma, siin veel paar lugu on küsitud, saab Leho veel selle aasta viimase suitsu ära teha. Ja siis ei ole, kell on 8 alles, mida, Pekki? No võibolla viimane, võibolla eelviimane suits, aga saab väikse suitsu pausi teha, mängime viimane. Muusikat ja siis jätkame siin teemadega. Meil on siin veel Discordis kenasti aktsiooni plaanis, me saame siin võtta inimese liinile, nii et kellel vähegi huvi ja tahab täna mingid küsimusi küsida, tulge Discordi, moderaatorid võivad chati panna lingi, saate sealt küsida ja oota ruumi kõik siis kenasti valmis ja meie moderaator vaatab üle, kas te olete eetrikõlbulik või mitte ja kui kõik on tip top, siis polegi muud kui otse eetrisse ja saate oma elutähtsa küsimuse sel aastal veel ära küsida. Kui palju sa üldse tullakse tänavalt juurde erinevaid küsimusi küsima? Muidugi küsin jälle väga ebaviisekal ajal, kui sa panid suu toitu täis, aga ma võin vahepeal Lehole sõna anna, et sa saab jälle auku täis rääkida. Jälle ma räägin auku täis hetkel, kui ma olen mis planeedil, eks ole virmalised. Ma ei tea, kas ma tahaks õlut. Vist on vaja küll. Ei nagu... Ma ei peagi midagi ütlema, sest et Leho räägib väga hästi. Me selles mõttes me nagu kombo nagu töötab hästi, et üks räägib auku tees, kui vaja on ja siis saab süüa ka. Kõik on nagu balansis selles mõttes, on suure tore, pärane. Tore on teie rahvaga siin olla. Ma loodan, et teie aasta, uus aasta eriti tuleb veel parem. Küsimus oli see, et kui me nüüd räägime sellest, kui palju üldse tullakse tänaval juurde lihtsalt, noh, small talkima. Noh, teine kord ikka tullakse, et ega see mingi arv juhus ei ole. Viitsid? Ega ei viitsi. Inimesed, massid meeldivad? Ei meeldi väga, et ma üldiselt võimalikult oma vaba aja vedan looduses. Väga õige. Kuulge aga väike paus, saate siis minna teha suitsu, kes suitsetab, kes mitte süüa. Mängime siin praegu ette Antsu küsitud tracki ka ja oleme siin mõne hetke pärast tagasi, nii et Lappes Live, täna õhtu tuleb edasi, Peeter Võsa on külas meil.
pauguda lõpuni Pablo. Tunnel viis on nagu Chapo. Salamission Gestapo. Tunne on bossel Capo. Pauguda lõpuni Pablo. Tunnel viis on nagu Chapo. Salamission Gestapo. Pero con la policia no hablo. Sa küsid, et mida ma tegin. Ma tõmbasin täiesti segi. Otsustasin, et nii ma teengi. Ja 2022 tuleb leegi. Sest olen väsinud jamas. Peaksin end liigutama. Võtsin aja maha, tegin tööd, tulin tagasi, kui kõik oli siia nii sama. Unusta halb, mis on parem, kui see kord on parem kui parem. Tõstame toosti ja proositus aasta soosid, see on aina parem ja parem. Pikalt on tüüdanud viis, tantsid nüüd minuga siis. Jääkülm on veri mu veenis, ma ei karda kedagi, see oli mina, mis siis. Pauguda lõpuni Pablo, tunnel viis on nagu Chapo, salamission Gestapo, tunne on bossel Capo. Pauguda lõpuni Pablo, tunnel viis on nagu Chapo, salamission Gestapo, pero con la policia no hablo. Pauguda lõpuni Pablo, tunnel viis on nagu Chapo, salamission Gestapo, tunne on bossel Capo. Pauguda lõpuni Pablo, tunnel viis on nagu Chapo, salamission Gestapo, pero con la policia no hablo. Mu suuvärk on sinu gluteeni jaoks liiga kiire. Uus generatsioon jookseb vana järgi tiire. Millal nad tropiksid, popiksid nendega pille. Kuna puhuvad tuulde nagu ühe liiga pille. Ma olengi su papa, sa kopeerid mu stiile. Kuid minu skill ei venita pikemaks nagu kiile. Näkod oma starid, kurvad otsid omale uusi viise. Kuid olen amata teistes, kirjutan saatuse ise. Illuminati leping, ootame lussiga diile. Kuid tegelik elu bussiga sõidad lavale miile. Aastad lähevad kiiret ja kuulen ainult foriile. Et üks päev ma lõpetan nagu karite piile. Võibolla nii, et see on ta viies liider. Ja iga viies liider mu tiemis promo viiet. Nad tahavad kiire miini. Kui mõõdakse liine, kui karpa tiia, ma tõsiga siis kui künna piine. Pauguda lõpuni Pablo, tunnel viis on nagu Chapo, salamission Gestapo, tunne on bossel Capo. Pauguda lõpuni Pablo, tunnel viis on nagu Chapo, salamission Gestapo, pero con la policia no hablo. Lappes Live, head sõbrad, läheb mõne hetke pärast edasi. Peeter Võsa on meil täna külas, ei ole mõtet kuskile kaugele minna. Me teeme kohe Discordiga ka mõne triki, nii et kes tahab Võsa Peetrilt küsimusi küsida, siis tulge julgelt meie Discordi, sellepärast, et seal siis saab oma küsimused laivis kenasti ette kanda ja kui chatile on ka veel küsimusi, siis julgelt lükkake chati need küsimused kirja. Leho ja Pets läksid praegu siis alla, teevad aasta viimased suitsud ära. Noh, Leho viimase, ma ei tea, kas Peeter ka lubaduse annab, aga ma veel tänaks ka kõiki donatijaid, kes on täna siin raha visanud, nii et aitäh, aitäh. Mõne hetke pärast jätkame Lappes laiviga, nii et püsige vastu, sõbrad! Mida mäletan võib maalida sokile. Data mahub ära ainult vana kooli flopile. Küsid mult siis, et sa tead, mis sa tegid. Ka lihtsalt ei mäleta, mitte et ma venitan. Palun ära ütle, ära räägi. Sound vale kütte, mul nigu nii läägid. Enese uhkusest läbi on tägid. Õhtul on uued jäägid. Joodiku näärid, saatana käärid. Tulevik, mis aina oma möödunud väärid. Verimile koostis pöördunud käärid. Põlenud lõuendid mustaga määrid. Valikud rajuvad kannaga kukla. Mürgise rõõmuga pea ees mutta. Ja sedagi taga ei kannata nutta, kui jäänud ma ainsana kleepanud tuppa. Oh, mis ime tavaline, tüüpiline hommiku kaos. Mis sa tegid, mis sa tegid, mis sa tegid? See järelvine, kummaline, mürgine, popurimaus. Mis sa tegid, mis sa tegid, mis sa tegid? Ma loodan ainult, et piinlik pole päris ikka hoidsin end vaus. Mis sa tegid, mis sa tegid, mis sa tegid? Las kõik see jõuab minu nimi pehmelt kontrollitud. Esimesest pilgust keelega, kus sa tuled üldse, kuidas ja kellega. Viimane, mis mäletan, et laut oli verine, minimaal tehna ja porna on telekas. Midagi on seina peal ka, punase tapedi peal paistab hiigel haak. Nüüd kõik pikslis, mul pohmases peas on alles vaid hagused pildid. Ja su kilekaks ajatud pead, teatamatult mind torkis. Su sees oli kuum nagu tuli ja väljas veel külmam kui morgi. On täis vaima ärkav zondi. Mäletan eile käes kalbel tondil. Nii komiku lõmblus mu seljal on punane. Jaa! Kirstordil! Sa ei smeldi küll, aga ma ei mäleta. Ja nii hirmus
tunned, mida võisin rääkida. Saaks meelil, saaks meelil. Ja mingi sepaga me rääkisime kätte ja saaks meelil, ma ei mäleta. Ja nii hirmus on, et mida võisin rääkida. Saaks meelil, saaks meelil. Seda, mida täna kuulen, see pole joomine, see on puue. Ja tibu kas sa oled aasta 2016, sest ma ei mäleta sust midagi. Ma lihtsalt ütlen asju, on jooki ümber ja paare lahku. Ja sa ei ütle vastu, kui ma ütlen asju. Lollidega diskussiooni ei lasku. Lappes FM. Try to get by, said fuck that shit, it's time to shine. Now I call my love sublime. Enough on my plate to take my time. Grab me a beer with a slice of lime. Bitch, goodbye. Got a supply, it's a hell of a life. A hell of a life, hell of a stride. Bring me a nine, just for the night. Come for a life, enough of the lies. Live for when we rise. Bitch, goodbye. Got a supply, it's a hell of a life. A hell of a life, a hell of a life. A hell of a life. Zuma, hop in a Bima. Follow the leader. Yeah, yeah. Zim zima, hop in a beamer, follow the leader. Yeah. On the line of the time like Zumba, defense with a style of Zumba. Offense in the wing like Messi, eyes on me got plenty. Distribution with the fam so fairly, texture so soft I'm offendy. Gracie like Eden and Eddie, might need a feature from Heddy. One in the clip and I'm ready. When I aim my shots I'm keeping it steady. Passion on the stage like Freddy. Don't text me, didn't like me last year, now you wanna undress me. Count for the speed so dead, try test me, don't press me. What you say don't really affect me. Zumba. Hop in a beamer, follow the leader. Yeah, no. Zim zima, hop in a beamer, follow the leader. Zim zima, hop in a beamer, follow the leader. Yeah, no. Zim zima, hop in a beamer, follow the leader. Lappes live, head sõbrad, aastavahetus 31. detsember ja kõigile ilusat vana aasta lõppu. Loomulikult aitäh kõigile neile ka, kes on juba täna meie striimi siin kergelt toetanud. Härrased on ka väljas tagasi, ma saan aru, et Leho üks elu viimaseid suitse sai tehtud. Praegu siin toimub väike joogi topsi täitmine, kõik on korrektne. Väga hea, väga hea. Keegi küsis ka vahepeal, mis lugu oli. Viis miinust oli siis üks uuem lugu ja siis see oli siis Zim Zimma, Siimi selline remix. Aga ma arvan, me võime siit panna kenasti jälle selle tausta tööle. Me oleme siin tagasi otse eetris ja hea meel näha, et kõik inimesed ikkagi on pausilt tagasi. Siin inimesed kirjutsid ka, et nemad siis võtsid ka, kes tegi kerge nikotiinilaksu, kes tegi võileiba, kes võttis süüa juua. Aga mul on tegelikult täitsa huvitav selline küsimus siin üldse kaaskolleegidele, kaasviibijatele ka. Et kui vanasti oli ikkagi vanast õhtul, vaadati, eks ole meil tujurikkujat, vaadati Õnne 13, no mida iganes veel kõike, siis tänapäeval meil tegelikult on ju olukord muutunud päris konkurentsi võimaliseks. Televisioonile on tulnud, nagu me teame, internet. Meid vaatab siin inimesi, kes ka praegu võibolla kodus tiksuvad, rahvas on koos, mängime taustaks neile, et
ma mõtlengi, et kui palju tegelikult sa arvad, see maailm järgmise 10 aasta jooksul just sellise meedia edastamise suhtes peaks veel muutuma? No ma arvan, et kõik oli interneti. Ma arvan, et kõik saab järelvaadatavaks. Kõik muutub rahvusvaheliseks. Üldiselt vist väikekeeltele saab see suur põnts olema, aga see, mida müüb Netflix, seda me kõik hakkamegi vaatama või seda me hakkame sööma. Kas on reaalne, et näiteks ühel päeval, mitte küll Võsa reporter, aga võib-olla näiteks Peeter Võsa mingisugused dokumentaalid, vaatame hoopis Netflixist? Sõltub rahapakist. Ja sõltub rahapakist, sõltub keelest, millest seda tehakse. Mm-hmm. Nii, vaatame siin vahepeal üks kirjutas ka, et kurat, mul laine ei ole üldse rahul, et ma tema asemel täna striimi vaatan, see räägib nii mõndagi. Live on hea, aitäh poisid, aitäh sulle ka! Kuidas see muusik oli? Oli hea? No, me mängime ainult head muusikat. Mm-hmm. Muusika on vaatajate valitud, ilmselgelt on tegemist hea muusikaga, selle üle me ei vaidle. Väga hea, aitäh teile kõigile. Nii, aga meil on tegelikult siin ju inimesed ka kenasti kogunenud Discordi ja tähendab seda, et ma vaatan, kas meie moderaator on ka kenasti Discordis olemas. Oled sa kuuldel? Nii, muted maha. Jaa, olen. Ah, väga hea, super. Nii, ühesõnaga, me võime siin tõsta esimese inimese ka tegelikult kenasti küsima ja küsid küsimuse. Peeter vastab ja anna minna. Tere, kuidas sinu nimi on? Millega tegeled? Kaugelt tuled? Mikrofon võta mute pealt maha endal, kui sa seal oled. Nii, okei. Okay. No nii, vaikus. Millegi pärast ei ole kuulda. Mikrofon on maha keeratud härral. Kas tõstan järgmise? No või järgmise tõsta jah, sellepärast, et tal on mikker millegi pärast maha keeratud. Oota, mul läheb üks hetk, vabandust. Ei ole hullu. Šokolaadi. Muidugi, maiustame. Viskad siia ka ühe. Pane midagi, pane rohelist. Heitam. Muidugi. Nii. Ma lisasin, aga millega pärast siin kõik on vaikselt. Nii, huvitav. Nii, nüüd peaks olema kuulda. Hallo? Ei tea, millega pärast inimesed... Me võime teha ka teismoodi, liigume siin teis ruumi, et tõsta lihtsalt kontrollruumist välja korraks. Oota kohe. Nii. Sinu hobid, Peeter Võsa, mis su hobi nii. On? Nii, oleme siis... Purjetamine, lendamine. Purjetamine, lendamine ka, jah. Mm-hmm. Ma just mõtlesin täna ka, et täitsa pull oleks tegelikult teha kopteri paperid endale. Et hakkaks vaikselt ka kopterdama. Muidugi. Mm. See on põnev arrastus. Absoluutselt. Taevas on mul juhtus väike apsatus. No ikka juhtub. Lappes, jah? No ikka, no Lappes live, vaata, ikka on Lappes. Nii. Ja nüüd peaks olema. Nii, okei. Okay. Tere, saan rääkida, jah? Jaa, saan rääkida, jah. Ole lahke. No tere õhtust. Siuk küsimus, et palju jõuad kangi suruda rinna pealt? Ma ei tea, ma tegelikult ei ole nüüd äbi rääkida üsna pikka aega käinud jõuksis, aga ma usun, et kui, ma ei tea, päris külmalihasega vist üldse ei prooviks, aga ma arvan, et mingi 125 kilo tuleb ikka ära vasta. No väga kõva. Nii, okei, okay, väga hea. Palju tema? Palju sina, jah? Palju sina paned rinnalt siis? Mina või? Ma arvan, et mingi 40 ikka surun ära. Mida sa jääd? Oh, no. Paneme kord kolm või? 1, 2, 0 või? No ühesõnaga, tavai, kuule, thanks, võid järgmise tõsta. Nii et head vanast lõppu ka sulle. Ja sullegi, teilegi, ütleme nii. No nii. Leho, palju sa paned siis rinnalt? Sa ei ole rinna poisse. Sander. No nii, on kuulda, jah? Jah. Enne ei saanud rääkida. Huvitav küll, jah, millegi pärast, aga nii, ole lahke, küsi nüüd.
nüüd ? jah . okei . oota , Peeter kuuleb , kõik kuulevad või võid julgelt küsida . kuulen , kuulen , tere , tere . okei , et miks Võsa Reporter lõpetati ? noh , ütleme nii , et eks ta oli minu isiklik tüdimus , et eks ühel saatel on eluiga ja see eluiga tuleb ära tunda . et okei , ma saan aru küll , põnev oli ja küll tahaks järge ja neid järgi ju tehakse , on siin inimesi , kes samasugust asja enam-vähem teevad , aga minu enda jaoks , noh , kui kaua sa jõuad ühte ja sedasama raamatut lugeda , alguses loed ühtpidi läbi ja seitse. siis no vot , noh , näed , ma lugesingi 7 korda järjest selle 7,5 aasta jooksul ja sai ühel hetkel villand , et tuli järgmine raamat ette võtta. Nii , väga hea , said oma küsimusele vastuse , jah ? Sander , mul on väike küsimus . nii , küsi , oled eetris , küsi julgelt . Kuidas ma saaks kontrollida seda , sellepärast et mul on ju , tuleb inimesega , no jah . okei , ma teen ühe ruumi sinna juurde veel kiiresti , et siis saad kontrollida ka . Nii . saame siit edasi minna . Te saate veel rääkida , jaa , saate rääkida sellest , ma tõstan ruumid ja valmis , jah . nii . Vahepeal tuleb teed juua . ja Kõri , kuidas on koroona ajal , peab ikka tihedalt teed jooma ? ja kuuma kanget teed tuleb juua koroona ajal . ja võib ilma ka selle tervita . Ma lisasin , et saate veel küsida . väga hea , jah , järgmine siis jah . võib küsida . jah , tere . et minu küsimus on siis , et kas Võsa Reporteri saade maksis hästi ? Noh , hing on mul sees . Tänan küsimast , tervis korras , hing on sees , kõik on hästi , seni veel vabaduses , ühesõnaga maksti piisavalt , et see kõik nii oleks konkreetne vastus . Nii , said küsimusele vastuse , on sul mingi küsimus veel ? võid siin , niikaua kui me vahepeal ühe kanali juurde teeme , anname sulle siin boonusküsimuse . No palju sa deadliftid siis ? oota , kuidas , mis see küsimus oli , ei saanud aru . kas peab vaatama Youtube'ist How to deadlift ? no vaatame . palju sa kangi üles tõmbad nagu ? kas Desperado sai liinile või ? no tere õhtust ! kuule , mis neist Desperado vendadest üldse saanud on ? viimati ma kuulsin nende kohta midagi , et pidid Soomes olema , aga seal ka kinni istuma , et vist said korralikult Koobat. Kas nad vahepeal trükkisid raha juurde või ? Oh jumal , nad vist , ei nad Soomes ikka panid jälle tänavakive , aga nad on kõigega tegelenud , et kuldsed käed meestel , kuldsed , mis neil olid , teibad ja mõtted, mõtted ja kõri ka . ilus . oi jah , aga ma kuidas ma lisasin teile ühe juurde , et kui te saate küsida , siis jah . jaa , võib küsida . tere ! Oh, keegi on üleval lõpuks , kõik nagu ärkasid . jaa , lõpuks on nagu pool üheksa . jaa , nii . tere hommikust , tere õhtust . tere õhtust . head vana aasta lõppu . esimese asjana tahaksin tervitada Antsla rahvast . no aga Antsla rahvas on lugu tervitatud . Antsla . ja siis mu küsimus oleks , et tere kõigepealt , Võsa Peeter . no tee jumal loiku , tere , tere . mis erakonda sa toetad ? kurat , mu see küsimused need on . ma kõige rohkem toetan ma iseennast ja kui võimalik on . kõik inimesed , palun toetage iseennast , aasta 2022 . Te olete aplausi väärt , te olete head inimesed . absoluutselt , nii ongi , toetage iseennast ennekõike , noh ja kui aega üle jääb ja võimalusi on , eks siis naiste lapsi ka ja nii lihtne see ongi . hull peast , ei ole mõtet . muidugi hull peast , noh jumal , lapsed kasvavad ise nagu seened ja naistega on kuidas nagu trammidega või ? kas tuleb vana tagasi või tuleb uus ? praegusel hetkel ei ole ühtegi inimest , kes tahaks küsida . no inimesel on küsimused otsad , aga mul vahepeal tekkis see küsimus ,
selle samuse Desperado OÜ-ga seoses, et kuidas üldse nagu nendeni jõud, ma saan, et tuli vihje, toimetaja vist oli see, kes leppis kokku kohtumise, aga kas te nagu peksa ei kardnud saada, kui te läksite sinna võttele või, või? No jumal hoidku. Ega siis elus võib kõike juhtuda ja kui sa nüüd kõike asju kardad, siis jääb elu elamata, et ega siis elame ju ühe korra ja oma asja tuleb teha. Kus ära peab käima, et sa ei kardaks? Ja kas mingi hetk läheb see piir ette, et nüüd on nagu selles mõttes done, vaata, et enam ei ole seda hirmu? Jah, kindlasti, et eks ta sõltub elukogemusest, et ju see igal ühel on erinev, aga jah, kindlasti, et on kusagil see piir on, et kui sa selle ükskord ületad, siis ega sa võibolla sellel hetkel ei saa arugi, et see oli just nimelt see samm, aga kui sa selja taha vaatad, siis saad aru, et jah, et nüüd on küll nii, et... No võsapetsi tegelikult tehti ju ka päris kuumal ajal, või noh, nagu, kas on selliselt võibolla... Toona ei olnud nii palju, aga nagu kui me vaatame Lusti näiteks, et kuidas tema seal väga uus ilus kohtumaja on meil, et kui palju üldse, noh, pressinõukokku, eks ole, Võsapetsi ikka kaevati, aga kui, noh, see oli nagu menukas saade ja sa ise tundusid ka, et see oli, noh, kohal, palun rääkige, mis nagu juhtus, et see oli nagu, mina arvan, et Eesti, sellepärast meid nii palju vaadatigi sinu saadeteks. Ma just kohtusin oma vana operaatoriga, kellega me tegime politsei saadet ja jumal hoidku pisar silmid, et kaks vana allipäist meest irvitavad, et kuidas siis käis. Nihverdasime ennast politseibussi, kus me tegelikult poleks tohtinud olla ja politseibuss ületas kiirust, mida ta poleks tohtinud ületada ja sõitis otsa pirraki ühele taksale, mis oli üsna vana auto ja politseibussile muidugi puruks. Operaator kaamera jäi terveks tollel korral, põlv läks tal puruks. siis üks politseinik oli pupsti teisel süles, nüüd mingil hetkel siukes segadus. Ma veel vaatan ringi, kui jooksu siit ja panime mõlemad jooksu ja... Läksime, jooksime 10 meetrit eemale, siis tulime tagasi, tarki veel lonkas, mis siin juhtus? Umbes nii, neid asju toona tehti. Täna ju ei kujuta kas keegi ettegi, et midagi säärast võiks Tallinna tänavatel toimuda. Et ma arvan, et leiaks ennast õige ruttu kuskil kohtumaja auksi kulutamas. Ja? No need olid ikka päris kuldsed ajad. Kas sa kui Võsapetsi küll nagu jamasid? Palju? No ikka figem oli vist jamasid, ma arvan, et vist ega, kui sellist asja teha, siis ega alati on keegi, kellele ei meeldi. Absoluutselt, ega siis, aga mis siis, kui elus jamasid ei ole, siis sa ei saagi ju aru, et elu on ilus. Absoluutselt. Elu on lill, noh, jumal, kõik jamad on tere tulnud. Elu on lill ja loodus on lahe. Ja absoluutselt. See on Peeter Võsa, mul on hea meel, et me oleme saanud sellise kuuma nime tegelikult siia Lappes laivi. Mm-hmm, absoluutselt. Nii... Nüüd see testruum sinna paika, me vaatame, kes siin on. Slack oli ka vahe sul vahepeal mingi küsimus just. Nii. Ta tuli korra, aga ta, lisasin ta siia, aga ta läks ära. Okei, huvitav. Anyways, ruum on valmis. Kui Slack sul on küsimus, siis võid julgelt tulistada. Kas sa saab panna veel kuulemisega privaatse peale? Jaa, saab panna. Mm-hmm. Nii. Nii, nüüd peaks olema korras sellega tip-top, aga nii, jätta, kes meil siin vahepeal oli mingisugune, öeldi, et tervitage Mariliisi, Maitud, Karmeni ja Mammut. No, tervitame, saab tervitatud. Muidugi tervitame, eriti Mammut. Mammut, jah. Nii, Slack, oled sa olemas, kuuled? Inimesed panevad kõik mikrofoni endale mute peale. Neil on läbu. Palju, kas rahval on läbu? Kuidas nagu... Nii, jah. On kuulda? On kuulda või? Jah, tip top. Tahtsin küsida Võsapetsi, oli kunagi see kuulus auto, millega ta käib võtetele, mis sellest auto... Jah, sõnaga, ma saan pool küsimusest kaduma, aga ma saan aru, et see kuulus auto, millega te võtetel käisite, et kuhu see auto siis sai või mis sellest autost sai? Üks neist staatsiatest või?
sai esindusse tagasi ja kuhu nad müüdi või mis nendega tehti, ma ei tea, aga need olid ausad autod, need sõitsid aastaga 125-150 000 kilometrit läbi, nii et noh, mugavuse koha pealt ma ei oska öelda, aga julgen kiita, tarbesõidukina asendamatud, ma lõhkusin neid armastusega. Noh, sa öeldakse, et rendi auto on parim auto, on ja? Kõige kiirem ja kõige parema läbivusega üldse. No, nii ta on, jah. Et, kuskil oligi vist mingisugune meem või nali ka selle kohta, et kui sa nagu tahad autosid testida ja proovida, siis kõigepealt võtta rendi auto, katseta, lõhu ja siis vaata, millist autot sa endale päriselt osta tahad, kas tasub või mitte. No täpselt, jah. Nii ongi. Ja näiteks Lamborghini Urusega, ma arvan, et saad käia sõitmas niisamagi, Mersuga, S-klass, ikka saad ju käia, teed normaalse nädalavahetuse, ei ole. No, aga samas kui Eesti olekski täis sellised nagu politseikroonika aegadest, need kirvega pähe mehi, ei saaks ju. Noh, ma arvan, et tugev mets saaks rahulikult kasvada. Kõik alusmets oleks kirvega maha raiutud. Ma just mõtlesin, et 90-ndad olid Eestis ikkagi, no ikka päris ikka kirev aeg, ainu. Et kas siis oli ka pigem selliselt, et ega sa, kui sul olid siksed blink-blink asjad, et ega ei olnud mõtet tänavale minna oma uhke käekellaga nagu keksima? Või pigem oli turvaline ikkagi? Ei, ikka pigem, noh nii nagu tänapäevalgi, et ei, tagasihoidlikus, ma julgen toonitada, see on voorus. Mm-hmm. Et siis oli muidugi tagasihoidlikus isegi ütleme nii, et ellujäämistrateegia, aga tänasel päeval on see voorus, nii et ei, kõikide ajalike asjadega eputamine jäägu see natuke lihtsamatele. Miks ma seda küsin, ongi see, et kui me just Mehikas käisime, siis no, seal oli küll tunne, et sa oledki konkreetselt nagu Eesti 90-ndates, aga veel kordades hullem, sest seal on, no esiteks on see, et need liiklusummikud on massiivsed. Ja mis nagu seal alati on hästi nagu nõme, kui seal on suured liiklusummikud, siis sul autode vahel tiirutavad need tüübid, kes pesevad sul klaasi, viskavad sulle peale ja siis lasevad ära ja küsid tippi. Aga nende samade tüüpide hulgas liigub ka mingisugused vendi, kellel on sul nagu relv taskus, vaatavad, oho, näed, et sul on mingisugune ilusam auto ja siis koputavad sulle, et on asjad siia ja kui anna, siis kaks võimalust, kas sa kuuli või siis kuidas joppab? Jah, soovitan kõigil mööda maailma ringi rännata. Tõepoolest, meile tundub siin, et on elu on turvaline, see tegelikult on üsna petlik tunne ja neid turvalisi kohti maailmas järjest vähemaks jääb, aga mis seda relvaga ringi jalutamist puudutab, siis nähtud siingi mail, et 90-ndatel oli ju tavaline, et tehti fooridaga jäid autoga seisma, uksed lukkus ei olnud. Mm-hmm. Päit tuli ja võttis sul autost midagi, kui sa läksid teda taga ajamas, järgmine võttis su auto. Ja. Et need seda kõike on nähtud ka siin, tulistamisi, tapmisi auto pärast ja nii edasi. Ja. No, natuke või mikrofoni ka endale, vaata, keerad suu poole, vaata, seda mikrofoni seda kohta keera endale, vaata. No nagu. Nii, no ja, nüüd on. Näed. Mul on ka üks väike küsimus. Aga küsi, ole lohke. Peeter, kust tuli idee, et üldse teha Võsa reporteri saade? No eks see oli too aeg, kui mul oli politsei saate tegemisega ja Lihula sündmustega seoses politseiga suusadiga nii risti läinud, kui veel vähe sai olla ja ega mul oli ausalt öelda mõte, et ma lähen Eestistki ära juba, aga ei läinud siiski. Ja see uue idee otsimine, Ollemirme oli toona Kanal 2 ja see uue idee otsimine, noh, veenmas, et täna mine kuskile, kohe me siin mõtleme. Ja eks see uue idee otsimine kes päris kaua, aga no Soomest ju on samasugust analoogi varem nähtud, Karbolla on asia. Ja natukene seda ja natukene oma mõtteid sinna juurde ja nii see sündis ja põhimõtteliselt ega asi oli selge. Ma kuskil olen seda varem öelnud, ma enam ei mäleta, kas see oli peale esimest, aga võibolla see oli peale kolmandat.
saadet , kus ma ütlesin , et täie kindlusega jess , et vot see ongi see , mis saab vaadatavuselt number üheks ja saigi . ja 10 aastat järjest ikkagi oli vist jah ? absoluutselt , et kõik sõltub heast ideest , et ei ole tähtis , kui vana sa oled või ei ole tähtis , kui vigane sa oled . Tähtis on see , et sul oleks idee ja unistus ja kui sul on natukenegi võimet ja võimalusi selle poole püüelda , siis on see võimalus olla elus täiesti kohal igal hetkel . Isegi siis , kui sa seda eesmärki või unistust ei saavuta , sa vähemalt täidad kõik oma aja selle unistuse poole liikumisega , see on nagu narkots mm-hmm. siin vahepeal üks küsis chatis ka , et kui palju oli üldse sellist materjali , mis eetrist välja jäi , et käisite võttel ära , aga eetri valgust ei näinud . Noh , elu jooksul on seda küll kogunenud , et üks , millest mul võib-olla ma ei ole leidnud üles seda kasseti ja ma tean , et ta mul on olemas , on lugu Kesturu väravast , kus politseikroonika aegne , see ei ole eetris käinud , kus siis politseinikud helistasid , ütlesid , et oo , tule kohale , kuule , siin on üks hästi põnev lugu , no mina kargasin kodust voodist , plumb , püksid jalga ja varahommik . Noh , naise kõrvalt , et miks ta mind ainult halva sõnaga meenutab , sellepärast meenutabki , need asjad nii olid ja kihutasin Kesturu väravasse , kus kohas siis see põnev sündmus aset parasjagu leidis ja no mis selle põneva sündmuse sisu oli , sisu oli see , et purupurjus kodutu proua oli püksid jalast rebinud ja käpuli poriloiku visanud ning mees tegi talle suur karvane lontis kõrvadega koer ja kuna seal olid veel mingid isiklikud huvid ka mängus alati nende lugude saamise ja nendest lugudest informeerimise puhul , siis politseinikud olid huvitatud sellest , et ma saaksin lintiga need sündmused , olid koer juba lahkus , oli ennast esimest korda , olid tüdinud juba sellest värgist , meelitasid ta leivatüki ka tagasi ja panid teist korda kõrmetama okei okay, päris hea , aga sul on need kõik mingid episoodid endale jäädvustatud ka , ma saan aru , kas kassett nagu päriselt salvestasid kõik või sul on nad faili kujul olemas , sest et internetist siin ükskord küsiti ka , et mingil imelikul põhjusel on kõik osad enamjaolt nagu ära koristatud , kas sa tead , seal on mingisugune põhjus ka , miks nad kadunud on , Youtube'ist alla võetud ja no. vähemalt Sander , keegi viskas viis veel eurot , aitäh sulle no ma arvan , et selle põhjus tegelikult on selles , et need seadused ju muutuvad ja ei saa ju midagi enam öelda , et kõik meie sõnavabadus , see on ainult dressipluusile trükitud , et seda enam ei eksisteeri ei Facebookis ei Youtube'is , et paraku me elamegi sellises maailmas , et noh , nii ta on , nii need asjad kaovadki . jah , eks ta tegelikult on päris karm , sest et isegi siin Youtube'is sa pead ikka mõtlema ja valima , mida sa ütled , et kui sa ühe vale sõna ütled , siis võib-olla järgmine päev on sul ühe staaradvokaadi kiri postkastis . nojah , täpselt , aga oleks siis reeglid üheselt mõistetavad ja kõigile võrdselt arusaadavad , aga ei no reeglid aga on sellised , nagu valitsus teeb . jah , laulad vähe vale laulu , nii nagu Tõnis Mägi , ja saad tühistatud vähem kui 30 sekundiga . mis sa sellest tühistamiskultuurist arvad , see on ka nüüd ütleme viimase aja trend , et tühistame ära , et kuidas sa sellele üldse nagu , oli see õiglane , et Tõnis Mägi siis väidetavalt nagu ära tühistati ? ei , kust ma olen nii vana mees , ma ei saa arugi sellest asjast , mu meelest see üks pede värk on . ei , ma segan korra vahele , et ma sain ühe inimese . ahah , okei okay. , pane ta online'i ja las ta küsib , muidugi . ta on siin mm-hmm, . Palun . Tere , mul on siuke küsimus , et kus riikides on Narva Võsapets reisinud elu jooksul kokku ? Oh jumal , eks neid ikka üksjagu tuleb , et Euroopale tiir peale tehtud koos tema suuremate saartega ja teised pole suurt plompi ka ikka ära käinud , et aga palju on kohti , kus käinud ei ole ja kuhu tahaks käia , aga ei tea kohe , mis , et tõmbab , ei tõmba sugugi mitte turismiaukudesse enam kohe üleüldse mitte , vaid hoopiski mujale . püüad kala ? Ei , mitte kala , vaatamisväärsused , aga ikkagi nii , et aga kala ma püüan ka , jah mm-hmm. . nii , sealt tuli midagi veel , just tahab veel tahate küsida ?
ja mis riikidesse siis kõige rohkem sooviks minna? Mis see üks oleks? Üldiselt me kui ilmselt kui oleks nüüd kohe võimalik, siis ma arvan, et Ladina-Ameerika riigid kõik oleksid valik number üks momentil. Mehiko üks neist, eks ole? Ja absoluutselt. Soovitan Mehikast kindlasti, käisin isegi ja ütleme niivis, et selline paik, ja, mida siin mujal maailmas ei rää. No ütleme, Põhja-Korea oleks ka selline koht, kuhu tahaks minna, aga sinna võiks täitsa minna selle Kimmiga koos tuurile, et Kim no, näitab teeb. Ja, see võiks ka põnev olla, aga ajahuaskad ka lakkusid või? Ei, paraku ei sattunud sellisesse seltskonda, aga meil on võimalus viga parandada kunagi. No absoluutselt, et ikka seal kui, no aga kohalik konksnina peab pakkuma. Et... No jah, ja, seal on see, et aga need konksnina siis on igasuguseid. No täpselt, ja, et eks see ole ka üks vaene riik, kus proovid. Üks kõik, mis hinnaga, kas või teise elu hinnaga. Seal oli ka, et see, et kuna seal ongi ju puhtalt Mexico City, seal läheb 21,3 miljonit ja kogu Mehikas kokku 128 või peaaegu 129 miljonit inimest, siis no, see tõenäosus, et see mingisuguse päti otsa satud, ongi suhteliselt reaalne, et vaesus teeb oma töö ja tänu sellele siis hakkavadki inimesed natukene kuritegelikumaid teid valima. Nii, said küsimusele vastuse? Jah, aitäh. Jaa, okei, tähes sulle ka head vanaste lõppu. Teilegi. Head vahetamist. Ja head vahetamist. Näed, vahepeal öeldi, et näed, Leho ei olegi telefonis täna. Leho on tubli. Meil vahepeal siin tegime ühe test striimi, rääkisime ka rahvaga juttu ja siis Leho oli kogu aeg telefonis. Ja siis rahvas, kogu aeg on küll palju. Kogu aeg oli telefonis ja rahvas küsis, et mis siis on, et Leho telefonis naeratab kogu aeg, noh, miks ta seal tegi, eks ta teab ise seda. Ja siis me tegime küsitluse, aga meil on ikkagi demokraatlik ühiskond. Tegin küsitluse, küsisin, et kas peaks tänaseks live'iks telefoni Leholt käest võtma. Ja 90% ütlesid, et jah, aga näed, Lehol on küll telefon laua peal, ta on siis taimed ja siis ära peitnud selle. Te ei näe seda, aga Leho on täna natukene hoolikam. Telefon on aga väga. Kas teeme äkki, et luvame ta 10 minutiks telefonisse äkki? Aha, jah. Mida sa teed? Leho 10 minutse telefonisse. Arvan, et... 15 minutit ja siis meil on äkki... Meil on täna palju plaanis tegelikult, eks ole? Meil on hea. Meil on me oleme ette valmistanud, kuigi tundub võibolla... No ega ei peagi kõike nii-öelda plaanipäraselt tegema, sest et meil on vabad käed, me võime siin mähkida, me võime siin... Lappes laiv. Jah, lappes laiv. Ja kui veel tänasest päevast rääkida, siis me teeme kindlasti ühe Kahooti ka varsti. Peeter, tead, mis on Kahoot vä? Nii, valgusta mind. Ma valgustan sind. Meil on selline, me tegime küsitluse. No, ütleme, laias laastus see on mitte päris kuldvillak, aga see on küsimus, et neli vastuse varianti. Et kõik vaatajad, kes meil siin on, saavad kaasa mängida. Ekraanile tuleb küsimus, vastuse variantid. Iga üks võtab oma telefoni. Telefoniga logib siis rahvas sisse, paneb selle mängu koodi. Ja hakkab aeg küsimus jooksma. Seal on 30 sekundit aega vastata. Ja... Mängime põhimõtteliselt mälukontrolli. Küsimused on Võsa reporter ja Peeter Võsa teemal. Kas siis ise ka vastuseid tead? Eks varsti saame teada seda kõike? Näed, siin küsib üks Martin. Kui uhke oled, et suutsid telemaastikul sellise asjaga hakkama saada? Tagantjärgi tundub, et päris äge asi oli. Teha oli ka kift, et... Ei tea, no tagasihoidlikkus, see siiski kaunistab inimest. Jaa, aitäh kahese eest pani eriti mammu meile. Vaata, mis ta kirjutas ka siia. Ja, mammu. Aitäh, mammu. Ja siis vahepeal küsiti veel seda Taavi Libeda teemal, et kuidas sa tema saadete peale vaatad, käib tema ka ju praktiliselt sinu kingades, täidab seda tühimikku. Oled sa mõnda episoodi näinud? Ei ole. Ma küsin siis otsa, me rääkisime Tallinn-Tartu maanteest ka, kui maanteedest üldse vist natukene korraks, et Tallinn-Tartu maante liiklus on üsna tihe. Nii. Ja kui sa oled nüüd kuulus inimene, siis liiklus sinu linade vahel on see sama tihe kui seal maanteel. See on ikka päris tihe, aga see neli rida valmib. Mul on nagu mingis mõttes mul on hea meel, sest et eestlane on ikkagi, ta on nagu, meil ei ole autobaan, aga eestlane vist nagu umbes mõistab. Mõni ei mõista. Aga okei. Õnneks ma olen tehtud niivõrd vanal ajal, et mul on ainult üks rida. ja
ja mis puudutab nüüd seda tiheda liikluse osa, siis härrasmees võib paljutki teha, aga härrasmees vaikib üsna paljud. Mulle meeldis, kui me käisime Soomes televisiooni võttel ja meile ütles siis olevannus, kulturist, väga hulgab. No ei, kulturist, on, see Tallinna Kale. Jah, hästi kift vana. Ja. Tema niferdas niimoodi sellest naiste küsimusest mööda, et teate, kuningas Saalomonil vist. Saalomonil oli 400 naist. Võt, temal oli palju naisi. Ja siis ka kuidagi nagu umbes ajas nulli. Ja, et see on huvitav ja väga tubli. Eks see kõigil ole meil? Mees elab ju Soomes vanas raudtejaamas. Tal on ikka, ta ise ei teadnud ka mitu tuba tal kokku on. Et mees elab suure varanduse otsas. Mm-hmm. Ja. Küsimuse point tegelikult oli see, et pidin küsima. Kas sa lähed uuele aastale vastu vallalisena? Ja ma küsin kohe otsa, ma pean paugutama, kui keegi tahaks sind endale sugar daddyks, kas ma võin anda tema kontakti sulle? Aitäh pakkumast, pedofiilia on mulle võõras. Okei, okay, no selge. Et kaisukarusid leidub küllalt teisi onusid, kes ostavad, et aga noh, ma ütlen, et kes minu jaas ei, kes ei unistaks seiklustest. Aga vallaline? Mis tähtsust seal on? Mul oli naine ka abielus, tead, see ei seganud üldse. Mulle väike küsimus, et kas me võtame veel? Jah, me võime veel võtta, siis me teeme mõned küsimused veel siin ja siis me mängime need lood ette, mis küsitud on, saab kerge pausi teha ja siis teeme ka huuti ja vahepeal on siin, kes tonanud on, Sander on olnud head uut ja vanadele kõigile ja eriti mammu, kes 2 eurot pani ja ütles, et Pets ütle redel. Ei teha midagi. Slippery slope. Mis asja lõiendad, omal on sul vedel. Õige, paigas. Nii, on meil keegi Discordis ka olemas siis või? Kedagi ei ole ja ma kirjutasin, et no, ühesõnaga, ka, et tulge siis inimesi ja et kui tahate küsida. Viimane võimalus küsida veel küsimusi. Ei pea kartma, me ei hammusta. Kohe tuli ootama, ma käin kontrollin üle. Näed, on jah, keegi Kiku nimeline. Saame kohe teada, kas Kiku on mees või naine? Ega tänapäeval nad ei tea isegi vahel, et on nad mehed. Tõsi jutt. 21 sajand. Mul on kuidagi selle aasta lõpus. Ma tean, et ei ole olemas jõuluvana ja ma käin ja ma olengi cringe. Ei ole olemas. Ei ole vaja. Sa tead, et ei ole olemas jõuluvana, aga ikka käid luuletusi lugemas. Yes. Luuletused on küll toredad asjad. Koolis ju ka avata õpiti. Meendil inimese. Nii. Tere õhtust. Võib mikrofoni ka maha võtta miudi pealt. Põhimõtteliselt minu küsimus on see, et kuidas kõik see, need kohad ja filmimine ja kõik see su mõistusele ja mõtlemisele mõjus nagu. Väga hea filosoofiline küsimus. Mm-hmm. Saab pikemalt arutada. Absoluutselt, eks see ajakirjaniku või isegi meelelahutaja puhul, mis see Võsa Reporter muud oli kui üks suur meelelahutus, et mitte saatejuht või toimetajad ei tee või ütleme meeskond ei tee lugusid, vaid lood teevad neid. Et see on nüüd ka vastastikune protsess loomulikult. Ja. Et ikka mõjutasid need lood ju kuidagi, nii et need tuli ju läbi mõelda ja hiljem läbi elada ja erinevad lood ilmselt mõjusid ja mõjutasid erinevalt, aga ilma tagajärged, et ta ju siin elus ei ole ükski asi, ükskõik, mis me siin teeme, see toob endaga kaasa tagajärjed. Väga hea. Mm-hmm. Aitäh. Nii, aga palun head vanast lõppu. Leho, teilegi. Küsiti chatis ka, et õppisid luuletusi. Ei, Sander, mul on veel üks küsimus. Kas ma lasen äkki mõne teemise, kellel on veel küsimusi? Võid julgelt selles mõttes. Neil ka küsida veel midagi. Jaa, võid, vaata julgelt, kuidas sul parem on seal.
Nii, tõe hetk. Oota, ilmselge nii. Koolisuppisi tuuletusi, Leho. Kuidas nii? Ma olen alates kolmandast klassist endale ise luuletusi kirjutanud ja tänu sellele oli lubatud maha lugeda. Ma lisasin teile nüüd veel inimesi. Mm-hmm. No nii, palun. Tere jälle. Tere, tere. Et, mida te joote praegult, Peeter? Praegu joon ma vett. Vett, jah. Ja mis... Ma tõin tiiru teed. Laupel on. Mis söök laupel on? Siin on mingisugused šokoladid, siis on minu venna kõrvad, ma vaatan. Selveri jäägid. Ja selveri jäägid. Ja siis on mingisugused vorstid, mis on tehtud kana massist, ma arvan, et kana jalad, soolestik ja kõik muu. Nii nagu tänapäeval kanavabrikud neid vorste välja lasevad ja poeletidele paiskavad. Lihtne toit ja lihtne riie. Ei ole siin uhkustada millegagi. Just täpselt. Nii, väga hea. Küsimus olemas. Ma arvan, et mängime nüüd mõned lood ette ja siis me paneme selle Kahooti ka siin valmis. Saame siin väikse pausi teha ja, mm-hmm. ja siis ma saan, et Leho jälle kibeleb välja. Ei. Kus ei kibelegi lausa või? Ei, mul on rahulikult 6 minutit veel. Ma võin... Aga no, sul on timer peal ja timer järgi paned siis endale vaikselt... Ei no eks ta ole hirmutav, sest et ma olen ikka natukene proovinud ka. Aga nüüd ma olen valmis. Oled valmis, jah? Rahvas on ka valmis, 2-0-2-2. Huh! No vägev, vägev. Sulle muidu ka tervitus. Nii, no võtame selle ka siis, jah. Nii. Kuidas hindate Leho joobe seisunit hetke momentil? No kommenteerime ära selle, see on aus küsimus. Oot. No, on mis on, ega ta võõraid jooke ei olnud, jõi enda omi ja inimene, kes niimoodi teeb, see on igati austusväärne ja lugupeetud inimene, aga see, kes võtab kohvimasinat, see joob võõra raha eest. No täpselt, vähemalt ei ole maksumakse raha, see on oluline ja põhiline. Mulle meelis see voodipull ka, mis sa tegid. Viisid Stenbocki maja ette. Aga see on sest, et meil on mäng tulemas. Jah, me räägime veel. Mul on Lehole üks küsimus rahva poolt, mis enne oli küsik, kõige rohkem küsitud. Väga hea. No teeme siis muidugi hea, absoluutselt. Küsime Leho käest nüüd siis, mis meil... Leho, mis siis ikkagi ennem jõida, et niimoodi juhtus? Juhtus midagi? Kallis sa rahvas... ajasid ju maha midagi. Aa jaa, eks käsi kuidagi... Mul on pikad käed, eks sellega tuleb harjuda. Ja eks ikka pabin, teate rahvas, see on minu ikkagi, siiani me oleme proovi teinud. See on ikkagi nagu big deal, sest et ei kujuta, et ma olen väga rõõmus, et meil on no ikkagi legend, kuidas ja. Sind ikkagi sisse no, juhatatakse tavaliselt. Oli, mis oli, läks ümber laua peale, läks hea oli, et jumal õigel hetkel suu alla sai, et midagi raisku ei läinud. No, no meil on vaib natukene must ja kui siit tuleb uuesti 4 sotin arve, ma maksan selle ära. Juhtus siis, juhtus, ei ole hullu. Rahvas, see aasta veel võib. Iga, mulle meeldib see aasta algus ikka väga. Kõik inimesed on nagu 6 leht ja... Jaa. Mm-hmm. Aga laha, okei, Discordiga hetkel tip-top saime küsimused küsitud, kui veel tekib kirjutage chati ja mis me siin, vaatame, veel on siin mingid lugusid ka küsitud donationitega, kohe mängime neid ka. Võibolla ma küsin, äkki sul on alustuseks mõni lugu, mida tahab Peeter Võsa kuulata. Mängime näiteks vana ja legendaarse see rahapost Siberist oli eks mingisugune? No, see oli Võsa visioon vist oli või Võsa laul või? Ma ei tea isegi, kes selle laulu lõi, aga oli üks niukene, jah. Aha, nii. Laulud on, ei mäleta enam, mäletad sõnu? Ei mäleta. No, paneme siis loo tööle ja või me tegelikult äkki kuulame seda koos natukene, et siis on... Tutvuga Antsu! Paneme selle ekraanile ka tegelikult ja siis vaatame äkki videot ka, siis on kohe nagu aus asi vaata. Nii. Muidugi tean, toredad poisid on.
Noh, vaatame seda ka natuke siis. 74-aastane endine koeranurga kolhoosi kombaini tehnik on põline maamees ning ei ütle kunagi ei ikka väikesele napsule. Jõu, mu nimi on Ants, olen 74. Pärise pätakas, kui sa kuuled seda heli, elan koeranurga külas ja olen kurjem, kui mingi pirokunn raisk lahku mu talda vulle. Mu sisekujundus on sinu jaoks hirmu faktor. Naabride mõnise, nad teavad mulle traktor. Nad mööduvad must trengiga, kui istun poe ees. Vedelen seal trengiga ja küsin perevees, kas leidub üks suits? Aga kaineks end Ants. Mul teisipäeva õhtud tegeb külas sõbrans. Väike kali, väike tants, väike nali, väike pidu. Üle tänava palle, minu lemmik tibu. Aga siuke lugu oli eelmine nädal. Ma tulin välipeldikus, ma käisin seal hädal. Tahtsin minna tuppa, kus käimas oli trall. Auks ei käinud korralikult kahti, kuna ees oli pudelitest vall. Andsin jala hoobi, astusin sisse ja võtsin laualt õlle toobi. Siis äkki läbi vine nägin, et mu voodis naabrimees ja valle pühärdasid hullumoodi. Võtsin ahju roomi ja urisedes kurjad. Kõplasin sellega Väinole üle turja. Väino keeras ümber, vani mulle vastu tahti. Aga samal hetkel jälle uks lendas tahti. Ja äkki näkku mulle kaamera vahtis, mingi mees kommenteeris. Küll teil on siin prahti. Kaasas alta, pärkes minu kohta karjus. Ma täpselt ei mäleta, mida ma olin purjus. Ma mäletan, et mees oli mingi pets. Kasi mu peot, karjusin vastuseks. Kus ta võtab haiguse, et külas mul käib. Ja mis see tema asi on, et püksid tegin täis. Miks ma ei või enam rahus panna tina? Kanal kaks selle minu kõki topib mina. Nüüd karjun nii, et suu on vaune. Põsane käl jätab meid rahule. Naaber, mis ma olen teinud sulle kurja? Et võsareegri jälle saatsid mulle kurja. Nüüd karjun nii, et suu on vaune. Põsaneeger jätab ei kaule. Tutvuge kooljaga. 68-aastane endine betoonitehase katlakütja on sündinud Krasnojarskis. Tõsise elumehena on koolja alati ka märjukesest lugu pidanud. Tire, tire, olen koolja, mina elan Lasnamäel. Ja kui sa mind ei tea, siis küsib asja käest. Korter on mul väike kuni, ta vaib liiva. Peale seda nagu peksitaks Hawaii liival. Kolmapäeval ikka väike viin ja värk. Slaava tuleb külla seljas, kuulub aika särk. Jõu lauale kurki ja mutsugu kraami. Plaan on selline, et juua ennast maani täis. Ja seejärel vaatame, mis juhtub. Oh, kui kuidas naabris laata muuse suhtub. Kaks arvikut on sees, õige pidu alles algab. Sügan mutsi, viina teed asja kallad. Avaneb uks, kas miilid saad juba. Väike muri suures hädas laseb juuni keset juba. Õnneks mitte politse, vaid vaesa leidis aega. Kulundadi dressiga ja husk varnas aega. Privet, privet, jas lõkkal mõtt. Pärast pudelit viina olen eriline põhk. Leierkastile volüümi juurde, juurde. Tiba lõbusamad kõlusi ja paradasse suurde. Itselt ilmub tuppa kanal kahe kaamera. Mingi mikriga tüüp küsib. Ega te ei laaberda. Kuidagi tuttav tüüp. Ma olin siit telekas teid. Kui ma eksi, siis sa oled vissin varemki käin. Salas sigaret jees. Eesti rahvale kurdan lõu. Naabris laata on nii väärdas. Ja teeb Viktoriga sugu. Mida kurat teeb see kaamera mu korteris. Viige ära, ma ei taha olla reporteris. Küsimused keerulised, et kuidas mul pole häbi. Armu kadedusest lasid paesest laata korgid läbi. Aga mida kurat itse kaamera siin passib. Kasi minema pets, meil on siin praasnik. No vot, siuksed vaibid. See oli selle Võsa lauluga vist seosest osales seal, jah? See oli ka pull konkurs tegelikult ju, et kuidas, ega ei ole lihtne ju tänapäeval igasugustele laulukonkursitele, mis ei ole just Eesti laul laule saada. Kuidas saite siuksed tegelased sinna? No jumal tänatud, huvilisi oli, läks see asi õnneks, et kõik meie niisugused tegemised, mis me välja kuulutasime, ju see asi korda läks siis, et inimesed tulid kaasa väga, väga kift. Ja üsna palju kunsti sündis ju, nalja sai palju. Ja need muusikavideod kõik tegite ise või need inimesed saatsid ikka oma jõududega videod? Ei, me aitasime need kõik teha nii. Ikka aitasite teha, jah. No ega arvat on, jah. Kaua tegite? No jumal. Kaks tundi, kolm. Jah, viis, väga, ei, seitse. No ikka tegime, panime aega ja vaeva ka sinna. Et, aga ega noh, muud tööd oli ka. No üldse, sa tegid iga nädal ju, tuli Võsa reporter. Iga nädal. Mis iganes, väga pikka aega. Mitu aastat? Mitu töötundi nädal päevas? Oh jumal, Jõhker. Kes seda teab? Jumal, hommikul sõitsid välja, siis ega tavaliselt jumala lihtne päev oli, kui sa 300-400 kilti läbi sõitsid, aga seal tuli 700-800 kilti päevas.
erinevad Eesti kohad. Ei lihtne töö ei olnud, iga kahe aasta tagant tuli toimetaja välja vahetada sellepärast, et eelmine toimetaja varises kokku. No, oligi kohe nii hull, et ikkagi inimene reaalselt nagu vaimselt ei suutnud seda tööd rohkem teha. Ja? Absoluutselt. Või pigem oli ka see, et hakkasid mingid teemad korduma või saab ring läbi? Noh, kõike juhtus. Kes kukkus jooma, kellel kukkusid teemad korduma, kellel mis iganes. Mm-hmm. Et ega noh, läbipõlemine on läbipõlemine, see juhtub kellel kuidas. Ja ma mõtlen ikkagi selles mõttes, et noh, sa oled ikka ajalugu teinud, sa oled ikka inimesi läbipõletanud oma projektidega. No absoluutselt, jah, et midagi, veoloomad ju aetakse läbi ja lastakse maha ja siis pannakse uued ette ja minnakse jälle. Ja väga cool. Kuule, teeme väikse pausi, mängime siin mõned lood ka ette ära ja siis teeme väikselt kahuuti ka, nii et... Haarakema telefonid ligi, vaadake, googeldage veel viimased teadmised, mis teil siin vaja teada on. Meiega siit jätkame Lappes Liveiga mõne hetke pärast. Into your light of love and deep expectation and have the green letter takers and watch us fade away in California somewhere in heaven and I want you your wildest visions always come true and I need your love so tell me what you dream of is it the river of a sweet love
Lappes live reede õhtu, 31. detsember, kohe-kohe varsti loetud tunnid veel ja olemegi aastas 2022. Head sõbrad, kuidas teil läinud on? Chatis ka kindlasti on inimesi, kes pole veel kaasa rääkinud, sellepärast, et nagu ikka, eestlased on natukene tagasihoidlikumad, aga ei pea kartma, võib julgelt vestelda, chatide rääkida. Me oleme siin veel mõnda aega laivis, saame siin teha ka kahuti, mängime ühe mängu, kus siis Võsa reporter ja Peeter Võsa teemadel on mõned küsimused meil kenasti kirja pandud, nii et võite ka oma telefoni kenasti välja krabada, aga Lappes Live tänab ka kõiki neid, kes on juba täna siin donationeid visanud. Vaatame korraks toetajad ka üle, kes meil tänasele laivile on natukene klotsi visanud, näen siin Streamlabsi toetusi ja need on siis hetkel sellised: Vildur Ants 20 seest, Vildur 2 seest, Haros 50 seest, Vildur 2 seest, Maido Raimet 10 eest, True Hip Hop Estonia 3 eest, Maariole aitäh 50 eest, Sapaka Jürile ka 3 seest suur-suur aitäh ning Sander pani ka 5 ja eriti Mammu pani ka 2 eurtsi, nii et aitäh, läheb kõik kõigest kohta, arendame setupi siin, teeme siin kindlasti ka juba jaanuaris uue Lappes Live'i, meil on külalised enam vähem paika pandud ja tuleb ka päris mõnus küte, nii et ma arvan, saab lahe olema. Mis meil chat kirjutab siin veel? Ants ütleb, et kas meil mõni tuttav bot on ka streami chati lisatud. Ei oska öelda, äkki on midagi. Ma arvan, et ei ole veel bot ära bännitud. Nii, Suve Sangarile ka, hommik peremehed, hommik õhtu sullegi. Kuidas teil rahvas täna õhtul siis plaanid on? Lähete kuskile linna peale ka jaurama, ilutulestikku vaatama? Ma saan aru, et vist enamus Eesti linnu ikkagi mingit ametliku ilutulestiku ei korralda või ma eksin. Ma tean, Tallinnas vist mingi jutt oli, et suuremat sellist ühis ilutulestiku ei tule, aga ikkagi ma arvan, inimesed kogunevad välja ja lähevad, ma arvan, chillima linna peale ka, sellepärast, et no come on, ikkagi 2021. aasta viimane õhtu on väärt, et seda natukene meenutada, vaadata aastale tagasi. Sassu küsib, et Sander, mis on siis uue aasta lubadus? Ohoho. Tead, lubadustega on alati nii, et võid anda neid, aga kes need kõiki täita jõuab. Ma pigem olen võtnud siin jah, sellise suuna, et proovin seda Lappes Live'i ikkagi siin teha selliselt, et esialgu suveni teeme korra kuus. See võiks olla selline asi, mille me siin võtame eesmärgiks ja ütleme niivisi, et selle nimel pingutame. Haros, aitäh sulle 50 eest! Mida fucki, nagu päriselt ka, legendid on siin täna koos. Vaatame, Haros pani kindlasti mingisuguse väikse tekstipoolise ka. Nii, põmm. Paar keskmise riuli konni peaks sama Petsile. Oh, väga hea, muidugi. Paneme huugama, paneme Petsile konjaki soojana. Väga hea.
aga ja rääkides sellest uusaasta lubadustest, siis Lappes live ideme kindlasti reisida natukene tahaks. Meil on siin mingisuguseid plaane, kus tuleb üks selline eksootilisem trip jälle. Sellest ka võibolla vorbime midagi toredat kokku. Ja ega olegi, võtame päeva korraga, et pigem selliseid suuri lubadusi nagu Leho siin välja hõikas, et tema jätab switchetamise maha, siis no vaatame. Ma võin ennustada, et homme, võibolla üle homme, ma teeb esimese suitsu taas, nii et päris põll. Nii, Sassu ütleb ka, et pere sugulaste ja sõprade seltsis ilm selge, vaatame, mis sa siin ütleb, paneme mikri jälle poole. Aha, Kuressaare lossi müüri peal ilutulestiku vaatame. Seal tehakse siis mingisugust suuremat showd, ma saan aru, jah? Okei, okay, terve linna tuled, näeb kenasti ära ja muidugi, chill, pane hullu ja kõigile siit ilusat vana aasta lõppu ja veel vingemat uue algust kahuuti teeme ka kohe varsti, kui nad tagasi tulevad. Me kuulame veel mõned donationi lood ära ja siis paneme kahuuti ka huugama. Aga jah, kohe varsti jätkame Lappes live'iga. Härrased on ka juba mõne hetke pärast väljast tuppa tagasi jõudnud, nii et naudime muusikat ja paneme hullu. See on 2021 viimane õhtu. Se ois mennus vogue. Kimaltelee koruset, kiviset ja soraset. Inimoi mun mogaset, livida vida lokaset. Kun on Balkani, pullo valkkari. Mä korjaan hommat, ilmas tarvii mitään talkkari. Mä voin kertoa pari tarinaa lukon. Olla hiljaa, tästä ei saa tietää kukaan. Kummasko rapotin lupa ottaa sut mukaan. Haluut postaa netti lupa ottaa sut kuva. Mä voin asetella sut asentoon. Tanssittaa koko ilta flamenco. Mä näen nyt läpi joudun nähä moi niin kort. Pidad ja vihjad, siit lepad mulle külge nagu lähed, kui ma vihtlen Armastan ja vihkan, kõike mida oodad Taks on mult jälle selgitusi loodan Hommikult seda näha pole linne Tamid ära tunne, naisid ära Tee rõõmuks püsti pannud spetsiaalne komplekt Miklu, como siempre Kõik mis teenin, panen kohvrisse ja matan ära Pool on sinu siis, kui kevadel teeb pakka ära Tuli tüdruk, näsid talle keevad istnud Lebo kui nii tehnikumi, tuutur ja magister Tüdruk ütles isver, lauas on minister Mütsin ärju ära, nüüd ta suleb nagu kisma Naht nagu tunne, kuule sinu numbne Rockin sinu maailma, kuni lõpuks vajub unne Hiljem
hiljem märkad üles, mõistad, et see polnud juuni. Keegi kuskil üldse küsib, ütled, et sa mind ei tunne. See kõik on udu jutt, nii et milleks olla kätta. Su veeranditki usud. Come on, Harois paneb hullu 100 euri. Haip, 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 üli kõva. Jaa, Saisu varastasin Peitsilt paar vorsti, aga nüüd Harois parandas vea, tead, saan minna ise osta mõned siuksed snäkid juurde veel. Üli kõva, Harois, ikka normaalne legend. Aitäh, et Lappes Laivile hoogu lükkad külge ja mida me ilma sinuta teeksime. Et ütlen ausalt, Harois, kui sa Tallinnas oled, siis tule juba seltsi, kui ei ole, järgmisel Lappes Laivil näeme. Ma pärast kirjutan sulle ka, kes meil külaliseks tuleb, saad tulla meiega chillima, aga ei, no ausalt ka mees, üli kõva, sa oled legend, sa oled legend ja Davai, mängime see looga ette, saab ikka uus aasta, uus mina, ehk midagi muutu mu vaadetega ja tegemist, väga hea, davai, väga nice. Väga kauaks on härrased välja jäänud. Huvitav, kas nad võtmed võtsid kaasa või? Peaks vaatama, kuhu nad siin võibolla tõesti jäid kuskile välja lugu taha või läksid peol edasi. Ega see ei ole ka välistatud, tead. Harois, Harois, 100 euri, üli kõva, ausalt ka. Ja Harois muuseas on tegelikult ka meil Lappes Laivil varasemalt olnud üks suurimaid toetajaid. Tema on ka ikka siin aegade alguses peal olnud, elanud meeskonna vahetusi üle ja kõik näinud kuulnud, nii et Harois, prop sulle, ausalt ka. Seni kuni lõhken see mull on Ukelle tuld on Ukelle tuld on Pidutseme seni kuni lõhken see mull on Ukelle tuld on Ukelle tuld on Pidutseme seni kuni lõhken see mull on Mukukil 30 aastat Plus veel need 30 aastat Mis piltlikult ju kuuluvad kõik siin pangale Ükskõik mis moodi ma siin neid numbreid ju vaatan Mu kaaslaste saatus laias laastus on ju sarnane Kõik on põlgu, kõik elavad krediidisse nägu Uus arendus kuskil Diskres või Viimsis Ja panga Ex Libris on meil otsa eskui logo Ja makse tähtajad sätivad peas nagu Stroboseon Uus ajastu, kus kogu maailma majandus on Krediitkaardi maja vajadusel rajatud Ja teenust pakub madu, kes sööb oma saba ja ta värdus, Mis siin toimub? 50 eurot jälle! Kuulge, te olete ikka väga hullu täna, aitäh, vaatame, kes oli meil siin kadu seist ära vahepeal, põmm, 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 Vlo Eesti, aitäh sulle, 50-st, tõesti fucking legend, Tuitspani ka 3 euri, tervist, Lappes, Laivi Rahvas ja Peeter Võsa, teeme ilusa tona numbri siia täna alla ja öökülm, 5 miinust ja selle saab ka kohe ette mängitud. Ma olen tead, ma olen vaatan, piilun aknas korraks, ega nad sinna alla kuskile kinni pole jäänud, sellepärast, et meil on siin uks lukus. Ma kardan, et nad unustasid võtme tuppa ja nad ei pääse enam ülesse. See on täitsa reaalne, nii et ma olen kohe teen väikse tšeki, saab väikse äkki story time ka. Ja Maido pani ka 3 euri veel. Thank you! Sest siin on elustiil liisin, kus ta vansin iisin Sa ei teeni, kui sa ei kuluta, sa mitte keegi, kui sa tuluta See süsteem ennast purustab, kui ta seepi siin ka turustab Ja need diilid siin tammuvad tuimalt teine teise kandadel Ja see passiliin väristab läbi ta savi jalgade Ja võlad ja aite siin ju kuidagi vaesuse vastu vaid Paisuvad nägu kogu maailma laenude raskus Aga kes see maksab, kus tuleb see abi, kapitaal, outara, apita, tule taevast alla papiga. Aga kes see maksab, kus tuleb see abi, kapitaal, outara, apita, tule taevast alla papiga. Fuck it, na, need kauge kõned siin, kõik on rahapakiga, kui mina ja mu apinaad, kes banaani raha klapivad siin uue startupiga, mis püromaane ju kõnetab ja Babyloni välgu mihklitega maha põleta. Au kellel tuld on? Kelle tuld on, kulutame seni kuni konto
Nojah, põhimõtteliselt ongi niiviisi, et nüüd on olukord siuke, et poisid läksid ära, tõmbasid pinna peale, et aga ei, tegelikult tüng, tagasi tulid. Väike pikem jutuajamine oli väljas vist, ma saan aru, aga kõik on okei. Me kohe jätkame siin tänase showga. Thanks kõikidele, kes tonanud on, äkki tulnukad röövisid ära. Ei, see on ka väga, väga õige, õige. Mängime ühe loo veel siia ära, mis küsiti tonadega. Tuli see siin sellise 5 miinust ja see, jah, saab ikka, muidugi. Davai, paneme huugamana. Rüüpame viskit. Ui, 32,000. Sina oled kallis juba. Tore on vaadata kohe. Me oleme viskit, viskit, viskit. Kuni pole enam mulet seda viskit. Veel jooke võib lisanduda listi. Kõik tapid alla, ei löö ette risti. Me oleme viskit, viskit, viskit. Tule ühine ja püsti aja istrik. Ja korra veel olla kaasa seda viisi nii imelist. Sest et ma tulin Siberis. Kop, kop, tule sisse, no vottak. Ajad on teised, aga ikka joome shotlast. Õige piidi saatel 10 aastat jutti. Nägu iPhone kasvatame nutti. Muidu ikka seimoul. Lukku oli mees, jätkuvalt rahapost. Nüüd bitcoinides. Teadsin, ei saa panna kuuse nii toimides. Nii et hopski, jõu Ossinovski. Minu rämmar, minu impeerium. Ha, sotsiaalse sidususe ministerium. Läksi veerus, on öö külm, mitte päeva soe. Võsu teerull, räägi teile päeva koer. Tere sõbrad, sau head aega. Koer paneb Läti RP kui kaun. Ja käpp on maas ja pudelik kael. Sa suu on naeru, sest hui nägin vaeva, et saada. Viskid, litsi ja tuba. Via Baltikale riski, mis kurad. Eesti 100, palko. Come on, Harois, sa paned hullu vä? Sa paned 100 euri jälle vä? Opa! Harois paneb hullu, kirjutab, et kõik kanad ja kuked toetame ikka head asja ülla eesmärgi nimel ning muidu tiksuksite niisama reede õhtul kodus ja vaataksite TV3 järelvaatamisest kättemaksukontorit. Jumala õiget sõnalt, kättemaksukontorit vaatad ka vahepeale? Ei vaata. No õige, no õige, õiged inimesed vaatavad Lappes laivi. No kui reaalselt, Leho, tee mingi normaalne tants ka nüüd, noh, meil on ikkagi paljumel koos täna annipa siin. Meil on Harois paneb hullu kõik tonajad, 455 euri. Mis me teeme, kui me Toini käis täis saame täna? Saab, no, kolmud, kolmud. Ta saab muusikaga teha, mul on põlved, vana hea ta põlved. Tahad muusikaga teha või? Yes. Tavai, mine sinna ette, paneme sulle tümmi, mine... Panime tümmi mingi. Tavai, teeme Lehole mingi Leho tantsu, Leho paneb hullu. Mis, tavai, chat? Aga mida üldse küsid? Palju meile anti? Ei... Kokku 455 eurot meil juba. Harois on siin pannud sotiseid, 50-seid on pandud meile siin väga rets. Ja vahepeal The Lilli Easy kirjutab veel juurde, et head vana aasta lõppu ja veel paremat uue algust. Kiidan tegijaid, jätkake samas vaimus härrased ja soovitud on Jüri Homenia, minu elu. No selle mängime ka varsti ette. Paneme kohe, mis see tõib siis? Peremees 300 lauale. Ei, kahuut tuleb varsti veel. Meil on reaalselt siin kontenti palju ja see on täiesti... ootamatult positiivne, et me oleme üle aasta aja olnud eemal ja täna siis selline soe vastuvõt, nii et vanaste õhtul lahed võidate selle õhtu meiega, aga teeme tantsu ära. Mis loo saatel võiks Leho Lehis tantsu lüüa? No oli ju juttu. See on minu elu. See on minu elu. Ma vaatan, kas ma leian. Oo, mulle meeldib tegelikult Leave the Lights On. Saad Leave the Lights On või? Ei, aga oota, ei, ta ikka lappas. Pane või? Mida? Paneme tema. Selle Jüri Homenia või? Tavai, paneme Jüri Homenia. Nii, paneme Jürka. Muidugi. Nii, aga siis teeme sellise trikki, et noh, sa võid sinna ette poole minna, võtta klapid endale, tõsta ümber. Leho on tegelikult tantsulõvi, et kõik, kes siin TikToki vaikselt vaatavad ja sirvivad, siis võite Lehos teha siin väikse klipi ka. Siit on juba mingi kontenti tulemas, noh. Vaene riiul. Vaene riiul, noh. Mul on tõesti riiulist nagu rohkem kahju, ma ütlen ausalt. Kuule, toota, aga Despacito, oot. Aga kuulema, kuidas see samune... Palun ruttu, ma ei... Jüri Homenia on, davai, vaatame, kus ta see Jürka meil siis... Ega ma ei tea seda lugu, ma ütlen ausalt. Kas ta on nagu tantsukas või? Räige. Mängime seda veits aja pärast, sellega ei anna tantsu lükata. Pane Meiko. Mis asi? Meiko.
kuidas me kirjutan seda, mis näitame? M-E-D-K-O. Nii. Nakka harave. Leave the lights on. Aha. Aha, Will Sparks, jah. No ta vaina. Leho Lehis on valmis. Mm, valmis. Vajad rohkem energi. Paneme väikse reklaam. 2021, jah. Ja, ja. Peeter Võsa, kuidas teed pauku, ei? See aasta jääb ära, võibolla teeme, pigem teeme. No vaatame, meil on siin... pealin, Eesti pealin. Jaa. Sa võid ennast, me juhatame sisse, me teeme, vaatame Leho tantsu nüüd. Võid tõmmata sinna, ära laua peale istu. Laua peale ära istu, Leho. Okay. Need lauad ei kannata sind. Oba, oota nüüd, oota nüüd, oota. Soovikendus. Paneme kerime edasi nüüd. Noh, lõpetsid või? Oot, see ei ole kõik veel ju. Võikku dropini välja. No vähemalt see klippi kätte siin tead. No, jah, ma lootsin, et kuni pesuvooruni siis. Ma ikka lootsin ka, et läheb sinnani välja, et mitte, et seda nüüd nagu väga näha. No Leho jälle lappab siin põrandele asju maha, no. See oli tühi, jah. Nii, mis ta väljas tegite siis? Väike pikem paus tuli, jah? Ma algul mõtlesin, et te jäite kas... kuskile luku taha, et unustasite võtmed tuppa, vaata. Kliima on, kõike tegelikult juhtuda, Eestis jah. On lumi, talv, milline ilus ilm. Kas pole see aasta meid hästi ja, lumi, miinuskraad, no ideaalne, suusailm, ja, mine suusata. Kujutad sa ette, seisime kahekesi siin ukse ees väljas, hoidsime teinud seal käest kinni ei. Ja vaatasime, kuidas lumehelbel langab. kas saab olla midagi kaunimat üldse? Nii, ma arvan ka, et sõike romantiline muusika, näiteks mis oli see ühest jõulufilmist heli... mingi jõululaul Eesti oma. Postimehe tunnuslaul oli ka siuke helge muusika taustaks. Muidugi. Lehol järjest riided lendavad, kirjutatakse siin. No tundub nii, jah? Tundub no, nii, noh. Lappes live ja me hakkame vaikselt vist, kas me teeme ka huuti, jah? Ja, Luik ütleb ka, et tema tantsis 500 inimese eest laval Fortnite tantsu. Ei tea. Ei tea, või? Ei tea. Võt, Leho kokkuvõtted paluks. No ma arvan, et Leho sa pea kokkuvõtta siin, kuidas siin asjad lendasid kõik no, ja... Mis seal ikka? Uus aast, uus leht ja... Ja me siin enne vahepeal eetri väliselt, kui te olite alle, siis ma rääkisin rahvaga ka veel ja siis inimesed ikka ütlesid, et ja ma ise ütlesin ka, et me tegime panused, et kas Leho peab suitsuvabalt vastu. Ja ma arvan, et selleks on meil kõige õigem teha siia üks küsitlus. Lebo. Mida arvab rahvas? Teeme Polli näiteks siia. Küsime küsimuse. Kas... Petsi, mis sa arvad? Ei, küsime küsimuse, et kas Leho suudab suitsetamisest loobuda? Oot, ei, ära hakka. Juba hakkab avadama. Leho suudab... Kuu, üks päev kuus. Teised teevad aasta ringselt. Ma ei tea. Mõistlik või ei? Nii. Üks päev kuus proovid mitte teha. Jah. Ei. Patu päev. Nii. Küsitlus on... Nagu me oleme. Ja Liliisi kohedab sinu see ka. Tegime küsitluse, kas Leho suudab siis suitsetamise maha jätta, vaata, mida rahvas arvab. See on väga Lebo. Mida rahvas arvab sellest? Mida rahvas arvab? Nii. Kahuuti võiks teha küll. Jaa, teeme kahuuti ka. Muumi. No nii, 91% juba vastab ei, vaatame, et palju nüüd siin vastused hakkab tulema, tead. See tundub täitsa põnev. No, siin juba... Thanks. Jah. No, ühesõnaga vaatame, mis siin saate lõpuks tuleb. Et pigem on olukord selline, et... Ma ei pane kinni. Ei, see... Thanks. Hea, Leho. Hea, kui sul endalgi endasse usku on. Rahval igatahes sinusse usku ei ole. No, see on hea. See on positiivne algus. Selle kindraliga me rünnakule lähemegi. No, näed, siin vahepeal rahvas ütleb, et näed, et Peit Sander pani see toitu vahepeal rotti. Ma siin vahepeal võtsin jah, paar tead, jäin vahele vaata rahvale. On, sia kõrvu on vähemaks.
ma arvan, et seal Leo nagu moblaga midagi ei juhtu. Jah, tõsi jutt, näe. Tõsi jutt, tõsi jutt. Kuulge rahvas, teeme ka huuti ka. Teeme siis, tutvustame kohe siis mängu härrastele ka. Ma ütlen ausalt, ma ei tea, kuidas need küsimused. Siin on mingi ports küsimusi. Kas need küsimused ka kuidagi vastavad mingisugustele standarditele? Kas need on korrektsed või mitte? Leho on need küsimused koostanud. Ma arvan, et kuna mina need vastused tean ja Leho teab ka, siis Peeter mängib koos teiega. Me näitame kohe siis, kuidas see asi käib. Me paneme siia... Bum, bum, bum. Mm-hmm. Nii. Mälu mängud. Viktoriinid. No jah, ja, ikka. Teeme ära. Lapsepõlvest alates on. Ja. Lauldud laule Leninist ja mängitud viktoriine. Paneme siis... Paneme kohe nüüd... Nii. Start now. Nii. Paneme siia. Siis nüüd võid oma telefonist kohe näite ka. Lähed sellisele aadressile nagu kahoot.it. Ma selle panen siia ekraanile ka nüüd kohe nüüd. Aga teeme, kui tõstame kõvelt... Võta oma browser telefonist lahti korraks näiteks. Aa, mul on telefon üldse teises toas. Aa, Leho, pane talle enda sellest siis vaata. Siis annad selle sinu telefoniga talle. Siis on lihtne. Paneme nüüd... Seal on õiged vastused ka kõik. Õiged vastused ei ole kahjuks. Nii. Sest keegi ei tea, mis on tõde. Keegi ei tea, mis on tõde. Keegi Jaak Mae kirjutab, et Leho ole normaalne, kurat kui purjus. No, normaalne. kas meil on see üks lappes mustalt kirjutatud või? Ei ole näha. Lappes live, meil on külas Peeter Võsa, teil meil. Hakkab lõppema aasta 202. Nii, anna nüüd Petsile. Ühesõnaga, Leho toob telefoni sulle ja siis sellega on nüüd niivisi, et sa... Praegu peab midagi tegema ootad ja sul tuleb ühel hetkel nüüd siia, tuleb siia ette siis, vaatame vastajad ka. Ja põmm, nüüd on siis, ütleme, rahvas saab tulla siia kõik siia, valigama mingid tiimid, nii palju kui maub siia. Ja siis kui ma panen, alustan mängu, siis on olukord lihtne. Teile tuleb küsimust, teil on 30 sekundit aega vastata. Ja kui inimesed on oma vastuse märkinud, tuleb kas õige või vale. Mm-hmm. Nii, ootame natuke inimesi ka siin, hakkab tekkima vaikselt neid ja vaatame, kes meil siin... See praegu on tiimidega vist, Team Red ja Team Blue. Nii, kes siis vaatame saab Petsi tiimi. Ma ei tea, palju see inimesi mahub, et meil on tõenäoliselt... 7 mahub. Okei, mahub rohkem. No natuke tuleb neid juba siin, jah. No väga hea, ootame veel natukene. Väga põnev, mul on hea meel. Mul on hea meel. Laseme kuskil mingi portsu siia. 10, 11. Ai, ei, me ikka laseme mingi portsu. 52 ja ma olen rahul. 52, palun. No me ikka natuke ootame ja siis me saame siin hakata toredasti mängima. Mm-hmm. Peeter. Leho natuke täis käsid mul, jah. Ei ole, see on Peeter. Teed Kääpa tuli mängu. Teed Kääpa, oi Peeti. Tiit tuleb ka varsti. Tiit tuleb ka, ma arvan, jah. Et Tiit peaks ka ikkagi maksavõlga ära tuli mängu. Yeah. No, juba tuleb, vaata. Meil on 50 inimest mängus, kas keegi teab veel tulla? 52, rohkem ei saagi tulla. Saab ikka. Mis te teete? Aitab küll 50, okei. Okay. No nii, ühesõnaga, ma arvan, et me paneme mängu käima. Palju nüüd siin oli? Paneme starti. Mm-hmm. Ja hakkame pihta siis. Leho tõest. Yes. Peeter Võsa. Mäng hakkab kolme pärast. Nii. Quiz. Mida ütles Peeter Võsa käru joomapunkri peremees Raivole ust avades? Ühesõnaga, nii, kas tere tulemast, lõpetas jama, sina Peeter mine tagasi, oota, mida sa tahad, kuule. Ja see mõtled valima siis vaata üle vastuse variandid, et vastavad sellele telefoni peal valima, kas punane. No ma arvan, et nii oli. No vaatame, kohe saame teada. Ma küll ei mäleta täpselt. Teil olid väga huvitavad need pealkirjad inimestel. Joomapunkri peremees. 50 eurid oli super chatist vahepeal juurde. Aitäh sulle, Aismürki. Esimene küsimus meeldis siis. Okay. Nii, põmm. Nii, ja õige vastus on sina, Peeter, mine tagasi.
Oli nii, jah? Nii ta oli. Väga hea. No, suurepärane. Vähemalt siin... Enam, pigem nagu jah, ütleme nii, et ikka teati. Okei. Paneme siis... No nii. Kes juhib praegu? Punane tiim tundub, et juhib. Desperado juhib. Kes esindas Desperado ehitust legendaarses ärikaksikute loos? Kas Teet Kääpa, Tiit Kääpa, Mati Kääpa või Andres Kääpa? No oi, Pekki. No, see on ikka... Pähkel. Pähkel küsimus, pähkel küsimus. No kuule, siia maali on nad mul segamini. Ei ole hullu. No nii, see on põnev, see on lahe. YouTube mulle te meeldite, te olete ägedad. Aitäh teile. No nii, 36 teadsid Tiit Kääpat, palju õnne, see on väga hea. Ja ikkagi... Kas me lõpetame mängu? Läheme edasi ikka. Paneme edasi. Punkti 6, Ossa Race Team Blue läks ikka juhtima. Heivo Põlvas, Toru Jüri, Maitu 420, Timo Kull, Madis Peterson, Jappi 040. No vägevad. Nimed? Vägevad, tublid. Nii. Järgmine küsimus, no. Head sõbrad. Saarepeedi külas süüdistati Kuidot ehk vesipead just selles kuriteos, kas kaklemises, elektrivarguses, raua varastamises või automootori varguses. Ja need vastuse võib ka mitu olla. Millest teda ka süüdistatud seal? Oi. 19 sekundit, issand, mul võtke kokku ennast. Lappes, mul on hea meele soojendada teie, kell on 9 läbi natukene, me hakkame varsti vist. 10 sekundit. No nii. Pam, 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 pam. Enamus arvas elektrivargus, tegelikult kõik vastused olid õiged, nii et selles mõttes... Ja seda lugu ma mäletan küll hästi ja põhisüüdistus oli automootori vargus, aga ei, see oli Moskvits. Alguses küll tunnistajad väitsid just, kui oleks olnud Opel, aga selgus siis, et Moskvits oli vesipea või kui ta tunnistas ise üles. Kas oli see puti oli ka seal see ristiga? Ja, täpselt, see on kogu Eesti rahva sõber. No see on ikka legendaarne vana. No vaatame seisu ka, mis meil seis siin hetkel on nii, et kus see hiireke kadus, aha. Nii. Ossa vana. Siinine tiim juhib. Peter. Kes meil selle? Mart Helme on sinises tiimis. Mart Val. Saavapaja Kutsar. Saavapaja oli ka. Just sinna rajab Peeter Võsa militaartalu. Oh, sa jumal. Kas Virunurme, Kanavere, Avinurme või Tudu? Nii. Hakkab tulema. Rahvas vastab. 4, 3 teab. Tegelikult, kas saab sellest nagu rääkida ka nagu backstorist, mis sellest saanud on? Tühjus täiesti, mitte midagi. Et, maha müüd, raha, puhas raha. Et on maha müüdud ja tegelikult... Kõik need külad on seal tühjaks jäänud, et seal ühteist teha kannatab, külasse endasse on jäänud küll üks memoriaal, mille autorite hulgas mina ka olin või suisa eestvedaja. No nii, siin vist läks natukene kehvasti, ei ole hullu. No jah, natukene tuli sellised vastused. Aga väga tasut. Aga jah, oli Virunurme, jah. Ja no täpselt. Just. No vaatame seisu ka vahepeal siis. Päris hea, 10-10. Üsna tasavägine. Mongol. Järgmise küsimuse juurde. Just seda Marki viskit jõi Siberi rahaposs politsikroonika saates. Lehonis ütle variandid. Is it the Walter, the waiter, Johnny Walker or teachers? Hmm.
oskad sa öelda? Me jõime viskit, kas seal oli see lugu? Oli, aga ma just praegu mõtlen... Ei, mu jaoks ei ole raha probleem. Palju ta loobis krooni aeg vist oli? Ei, no... Sinile, sotiseid. Ma olen raha post. Jah, tal oli sotiseid, hüppab igast taskust välja, soris kõik taskud läbi ja lõpuks kuskilt vist üks nüüd kortsus sajane tuli ja see ju tolle ajal ei olnudki. Ära, ei ole vaja muretsed, mul on raha post. Ja see oli kõige odavam viski, mis oli üldse võtta tolle ajal. Johnny Walker, kahju. No võt... Aga noh, vähemalt oli mida võtta. Mm-hmm. Walter, on hea. Walteri kalkulaator, no oled kasutanud. Ma olin alajaline, see on nüüd kriminaalne jutt. Oli ka üks õige armee, kes kasutas Walteri püstoleid, oled kasutanud. Ei ole, ja. Olen. Kriminaalne jutt ka, mina käisin Rimis alajalisena, ossin alkoholi. Walterit oli nii palju, kalkulaator oli välja võetud, arvutatud, mitu saab. Ja siis ma ütlesin prauale, et olge normaalne. Olge normaalne, mis käibe maks ma ju varastan. Ei, ma ustsin. Ja et noh, kui ma oleks alajaaline, ma ei tuleks elu sees ostma ju nii suurt kogust, ma ei jõuaks seda ära tassida. No, milline inimlikkus. Eesti on tore koht, kus elada. Paneme edasi. Quiz! Nii, Raikküla mehe Aini Küljelu lõi maha kogu härra raha. Mis oli naise nimi? Kas Taimi, Diana, Taisi või Tatjana? Tead sa, mis lugu me mõtleme, Peeter? Jah, tean. Tuleb meelde. Palju te umbes tegite lugusid? 2-3, oota, palju on päevi aastas? 3-6-5, 10-36, 36 aastas, mis on korda 10? 150 lugu aastas ikka, jah. Mis ta siis on? 54 nädalat, eks ole enam vähem sinna tänna. 52, palju meil on. Saade nädalas kolm lugu saates, noh, eks ole sinna tänna, vahel üks, vahel kaks, vahel rohkem. See on kõrge matemaatika, inimesed, matemaatika on seksikas, püsige koolides. Aga vaata, kui hästi inimesed ikka teavad, 32 raha inimest... Raha koht, me oleme väga raha teadlikud. Ja ikkagi teavad, et tundub, et inimesed on väga usinalt vaatanud või siis ka järele vaatamist. Ma mõtlen, okay. Tegelikult siin on väga palju nooremaid, kes ikkagi seda teleklassikat on vaatanud. Okay. Seda Ermi ei ole mõelnud viia või? Et võiks nagu Ermi kuskile viia vaatamiseks? Ei, ma tegelikult loodan, et kõik need saated jäävad alles, nii politseikroonika, mida ma hoian ise alles ja ega mul kademeel ei ole selle üle, kui ka võsareporteri lood, mida ma loodan Kanal 2 säilitab. Ühel hetkel ei ole vaja midagi uurida, ei ole vaja kuskil käia, midagi küsitleda, võta kätte. Aitäh, löö võsareporteri arhiiv lahti ja see ongi kogu su antropoloogia ja vastus küsimusele, kes Eesti rahvas on. Täpselt. Läheme edasi. Eelviimane küsimus. Ja eelviimane küsimus. Millise autoga liikles saate meeskond võtetele? Leho siis võib vastusek ette lugeda. Ja Dacia Logan MDV. Teise ma parandaksin. See ei ole mitte Dacia Logan MPV, vaid MVP. Kolmas variant. Dacia Logan VRC. See on... Pange palun seda. Dacia Logan MCV. Huvitav aasta 2021 ikkagi. Väga hea meel on donatorite. Aitäh. Et teie aasta saaks pauguga ja hästi ära saadetud. Ja? Just. Cheers. No nii. Õige vastus oli siis ikka. Meil on noori. Ei ole õige vastus. Nii, ja mis meil seis on siis? Kana. Team Blue juhib. Martin Helme, Hartval, Marti Heigo, Kiku, Peive. Põmbare, põmbam, põmbam, põmb. Millal läks eetrisse viimane võsareporter? 24. September 2012, 12. September 2012, 24. September 2013 või 12. September 2013. Mulle täiega meeldisid pühapäeva õhtused, kes tahab saada miljonäriks saated ja kui, või noh, küsimused otsa. Võiks olla nagu midagi taolist, aga ma ei tea, auhinnaks, no kurat, kui ei ole Eestil raha. Anname porgandeid. Põllumaad. Saavad hüppenöödega hüpata, midagi tervislikku teha. No rahas, näiteks. Miks mitte? Sai otsa nii.
Põmm-põmm-põmm-põmm-põmm-põmm. See näitab aja kohta seda, et täiesti savi. Keegi ei mäleta. Jah. Ja. Midagi oli, mingi häma. Aga mõtle, kui aeg. Kiiresti aeg läheb tegelikult... 13 numbrit. Ja, mõtlen, alles see oli, kui Getter Jaani keisi Eurovisioonil ja see on juba 10 aastat tagasi. No ja nüüd on vanem kui minu vanaema. No täpselt, no. Millest me räägime? 2013 aasta, kas meid aitab chattäkki välja, mis see arvutamine on? 2012 aasta. Nii, vaatame poodium. Kes meil esimesel kohal on, siis vaatame. Nii. Punane. Me olime vist kahjuks sinised, jah. Nii. Tõn. Sinised võitsid. Väga armas. Vaata ja imesta. No tore. Vägev, no, vägev. Nii ta läheb. Nii et tore mäng oli. Väike teadmiste kontroll. Vaatame, mis rahvas ka kirjutab siin. Nii. Aha, miks te vastusid ette ütlete keegi kõrtes? No, tead, ma arvan, mõni inimene siin oli nutikam ja ütles teistele mängijatele ka vastusid ette. Ma korraks lugesin vist ka, et siin oli selle streami delay oli natukene, et inimesed nagu vist natuke hiljem. Leo, mine tõmbab magama või maga kaineks. Kes sulle seal kirjutas seda? Kohe vaatame. See ei ole hullu. Ei olegi hullu. Hullu. No. Hullud on loodetavasti kõik seal majas, et siin ei ole neid. Ei, aitäh. Mulle meeldib nagu liikluses ka, mulle palun tulge minu akna juurde ja karjuge ennast tühjaks. Ja öelge mulle, mida te liiklusest arvate, kasutage roppsõnu, karjuge tühjaks, ärge kallale tulge. Kaklemine, see on kõige ohtlikum asi, see võib lõppeda surma, aga inimesed, ärge tehke rumalusi. Väga hea. Ühesõnaga, et noh, ma saan aru, et mingitel inimestel ikkagi oli probleem, et delay oli ja kaamera frame oli, aga noh, vähemalt see on mängitud. No, põhiline, see on stuudios see mängitud. Näe, ma annan sulle telefoni ka tagasi. Ai, see on sulle kingituseks. Ai, hea küll, noh. See on kingituseks, et ma jah, selles mõttes Leho nii kui nii telefoni kätte vaata. Ei. Bum-bum-bum. Nii, mis meil siin veel aasta lõpuni? Ei olegi väga palju jäänud. Meil on 2 tundi ja 10 minutit jäänud aasta vahetuseni. Mis siis, ma saan aru, et Leho uue aasta lubadus on selline nagu ta on. Kas sellest ka tolku on? Eks me näe? Ka, kindlasti on. Kuidas sul siis nüüd aasta vahetusel? Sa sõidad nüüd kohe, ma saan aru, Tallinnast välja või? Või sa lähed kuskile kaugemale või? Jah, ei, Tallinnas ei ole nüüd küll plaanis olla. Et tuleb ikka katsuda kuskil loodusrüpes vastu võtta kõik need tähtsamad sündmused ja pöördelised ajad Eestis. Et metsavenna rahvas nagu me oleme. No just täpselt, väga pull, et me kindlasti kuule, tegelikult, mis me pidime rääkima veel siin lõpetuseks. Me siin 3 tundi oleme kohe toimetanud, et me ilmselt siin päris südaööni ei passiks ja nii-öelda aastat kuskil 4 seina vahel kinni paneks, siis me varsti lõpetame ära. Laseme inimesed ka siin kenasti puhkama, kes välja tahab minna, meie poolt on luba antud, aga tegelikult me võime siin öelda seda, et tuleb ju üks siuke ka podcasti moodi asi. Joonas, 3 euri, aitäh sulle toetuse eest, aga tuled ka YouTube'i maastikul ära ju? Tulen, jah. Mis sellegi siis on? Peeter Võsa hakkab YouTuberiks. No jumaloidku ajaga tuleb sammu pidada ja kui on millest rääkida ja kui on mida rääkida ja elu jooksul koguneb, siis tuleb see enne ära rääkida kui peast nii lolliks jääd, et keegi ei viitsi sind enam kuulata su jauramist. Ma saan aru, et ikkagi ütleme nii, et televisioon selles mõttes seab ajalised limiidid ja piirid, seal ei saa võibolla mingitest teemadest väga pikalt rääkida, sest aeg maksab ja nagu me teame, siis aega ja raha on alati maailmas kõige vähem, kuigi vahepeal tundub vastupidi. No absoluutselt, kui plaanis on uus telesaade Kanal 2 märtsist käivitada, siis igal juhul ei jõua selle 22 minuti jooksul, mis saade kestab, rääkida ära kõike, mida tahaks ja võibolla ei ole võimalik ka kõiki teemasid käsitleda vastavalt meediaseadusele just nimelt televisioonis nii nagu ise sooviks ja need nõuaksid, nii et
et ilmtingimata tänase meedia, ütleme kaks karku, millel edasi karata ongi internet ja televisioon. No ühesõnaga tuleb selles mõttes ikkagi podcast, hakkame siin toimetama. Me rohkem ei räägi sellest, aga tuleb põhimõtteliselt Joe Rogan Eestis või? No, laias laastus, ühesõnaga hea, et me siin varsti mingi hetk jagame infi ka, aga Peeter Võsa tuleb YouTube'i, kui konto on tehtud, eks me siin jagame ka oma kanalites ja räägime siis kõigest lähemalt, kus, mis moodi saab kuulata, näha, vaadata, nii et väga pull. Ja küsitakse, et millal see vaakinega tuleb siis video? Ma üldistaks küsimust, et kas kõik YouTuberid käid läbi või eelistad kedagi? Kohala TV, olla ka siin, ma lugesin õhtulehest. Ma tean seda kutti ja küll me jõuame sinna ka, et kannatust nüüd, et on, mul oli vahepeal teine elu ja teised toimetamised, et nüüd me otsast jõuame igale poole, jõuame ka see vaakini nii... Ma tean, Gift Kutt on, olen vaadanud ja kindlasti me isegi oleme kirjavahetsus olnud, et nüüd on aeg see ära teha. Et laske aasta vahetus veel mul natuke puhata, ma vana mees, et kratsin tagumikku puhkan ja mõtlen uueks aastaks mõne hea idee veel lisaks ja küll me hakkame toimetama, ei ole midagi. Jaa, kuule aga ütleme nii, et aga sellega ongi siin paslik selline jutuline pool kokku tõmmata, laseme siis inimestel liikuda, mängime veel mõned muusikalised trackid ära, mis siia kenasti küsitud on ja kui see on tehtud, siis ütleme lõpusõnad ja ma arvan, et ka me võimegi siin juba Peetrile ka öelda, et suur aitäh, et tulid, kindlasti kuuleme, toimetame veel ja võibolla vaatajatele ka tahad veel midagi lõpetuseks öelda. No suur tänu kutsumast, et eks ole kutsujaid olnud ennegi, aga nüüd oli põhjus lõpuks siis kivialt välja tulla ja liituda. Jaa, aitäh, vägev. Ja mina, Lehoga veel korraks tuleme siia tagasi, räägime mõned sõnad juttu, paneme natuke siia hetkel mussi ja chat, ütleme nüüd ka kõik aitäh Peeter Võsale. Oli vägev ja kohe jätkame siis edasi muusikaga. Vastu sa oled ukse taga, aga kes siin mõjas vee kell, kus ma ka täna panen jälle oma tüksid jalga, ma ei ole tänaselt vast arva, aga kuhu lähme ja mida me teeme, see on ühe korra päeva saanud veel mene, selle pärast mul on kogu aeg kõht tühi, ei tea kas on täna Viljandis või Türil, kanget piima, see on minu milkshake, stiil pole fake, ma ei ole Drake, laadetan sinu plan, nägu ekere line, hommiku vara levitan sulle bye bye, aga näeme varsti uuesti, oled ilus kui teen lahti uue pudeli, läme tantsule, võta sõbrannad kaasa, Eesti annab seda, mida Soomes pole saa. Kas keegi saab kutsuda siia kiirabi, tahaks magama tooge tek või padi, mulle jääb liiga madal.
siin see lagi, kui sa oled haige saad minu käest ravi. Kas keegi saab kutsuda siia kiirabi, tahaks magama tooge tek või padi, mulle jääb liiga madalaks. Siin see lagi, kui sa oled haige saad minu käest ravi. Telefon rahakott võtme, see tähendab suund on õige. Telefon rahakott võtme, ma ei palu andeks, ma olin lõppes. Sorry. Saame tuttavaks mina ja peeldi, kui ma võtan selle ka ei kulu muu kui tervis. Ei tahaks tervet õhtut olla WC-s üks longs ja ongi korras peremees. Mäletan, su kleit oli punane, pea käib ringi ja tuju on uimane. Kõik on koos siis tee või joo, kui kukud laua alla, võta mu tolle. Mulle meeldib Viru valge, nimi on Sander. Olen hommikuni välja söödan valget, kui liiga lappes ei saa teha midagi. Mul on paha olla, jook on mu vitamiin. Ole kõrgel, nagu skaie taevas. Maja loksub, nagu oleks laevas. Telefon piriseb, see on mu ülemus. Lülitan mabla välja, et sa ei saaks ühendust. Kas keegi saab kutsuda siia kiirabi, tahaks magama tooge tek või padi, mulle jääb liiga madalaks siin see lagi, kui sa oled haige saad minu käest ravi. Kas keegi saab kutsuda siia kiirabi, tahaks magama tooge tek või padi, mulle jääb liiga madalaks siin see lagi, kui sa oled haige saad minu käest ravi. Aga mul pole enam ravi vaja, pappi ei ole nii palju, et oleks oma maja. Täna olen peavalu roht, lendame kõrgemale nagu kosmos. Sõidame, kihutame nagu Marko Märtin, õhtu on pisut kange. Kui sa kukkud, ole lange pari, olen sulle tek, ma olen sulle padi. Ja me ei lähe veel magama, sul on oma plaanid, mul on ka agama. Ei ole veel valmis, ma ei tunne seda linna, ma ei ole siit kandist. Tšekime ülemise korra toad, mul on sõitmisele korras kõik lood. Siin kana sisse üle käega, täna täiega nagu veidaks sünnipäev. Kas keegi saab kutsuda siia kiirabi, tahaks magama tooge tek või padi, mulle jääb liiga madalaks siin see lagi, kui sa oled haige saad minu käest ravi. Kas keegi saab kutsuda siia kiirabi, tahaks magama tooge tek või padi, mulle jääb liiga madalaks siin see lagi, kui sa oled haige saad minu käest ravi. Telefon rahakott võtme, see tähendab suund on õige. Telefon rahakott võtme, ma ei palu. Ahoi! Lappes, lappes, hei! Ja aitäh veel kõigile, kes siin... Aitäh kõigile, kes täna oma striimiga siin striimile panus andsid. Väga pull. Võtame korraks tonajad ka siit kenasti läbi veel. Teid oli oma jagu, ütleme niivisi. Ei oleks jah tõesti sellist vastuvõttu siin oodanud. Võtame üks aval kõik läbi. Neid oli päris palju siin, ütleks. Nii, Donation History. Võt, väga hea, siin ta on. Nii, hakkas pihta siis. Kõigepealt tuli siis multi. Hollatme pani viieka. Freetsi pani ka euri. Siis tuli vahepeal veel subscriberit päris oma jagu juurde. Pani meile veel... Ice Mürki viieka, suuremad tonad tulid siin veel Harossilt 100, siis tuli veel Harossilt veel 100, 50, Sapake Jüri pani kolmeka, Sander pani viieka veel, Vroll Eesti pani 50, siis mul on siin veel omajagu tonajaid ees, nii et tõesti suur, aitäh kõigile! Me Lappes Live'iga kindlasti paneme veel siin, ma juba arvan, et jaanuari kuus siin teisel nädalal äkki teeme järgmise Lappes Live'i. Meil on külalised juba täitsa lukus, kes külla tulevad. Siis on juba kaks külalist mikrofonide taga. Teeme Lehole ka veel väikese koolituse, et ikkagi poiss oleks viimase peal. Noh, täna, nagu me nägime, siis veits Lappes oli. Asjad kukkusid mähkis normaalselt, aga noh, vähemalt saab midagi highlightidesse. Keegi ütles, et oli siin enam vähem nagu reispais. No päris nii hull ei olnud, aga teisest küljest on see, et noh, Lappes Live. Näete, ja Leho on isegi tubli. Ta on telefoni siia jätnud, nii et ei võtnudki välja Võsapetsiga rääkima minnes telefoni kaasa. Selle eest juba plusspunktid, nii et mina ütlen ka talle veel aitäh. Chat, mis siin veel kirjutatakse. Peetrit tänatakse. Aitäh. Sai selline täitsa tore õhtu veedetud. Mina soovin omalt poolt ka kõikidele veel vägevat
aastavahetust. Kaks tundi on käesolevat aastat jäänud. 2022 tuleb päris kõva. Priit ütleb ka, et anname Lehole andeks. Muidugi, ega me kõik oleme kunagi esimest korda kuskil laivis ja ega see YouTube on halastamatu paik. Näiteks televisiooni tehes on see, et ega otse-eeter ja tehes siis laivi selles mõttes, et off-air laivi on ka kaks erinevat asja. Sa pead ikkagi ennast viima õigele tasemele ja ega võtab aega sellega harjumine, sellepärast, et laivi saab kõike juhtuda, sellel on omad eripärad ja ma arvan, et teeme siin veel mõned proovid ja Lehos saab ka täitsa asja ja ma arvan, et täna oli täitsa vägev. Ants ütleb ka, et näed, reispais oli kordades hullem. Ja ma arvan ka, et seal oli nagu veits rohkem lappes Ross, ütleb ka, et Leho oli pinges, selle saab alati välja ravida. Loomulikult, kui me vaatame Leho telesaateid, siis mees on ikka väga tasemel, lihtsalt laiviga tuleb veidikene harjuda, mõelda võibolla mingisugused naljad läbi, mis on paslikud, mis mitte. Ja nii see content tuleb, aga ma arvan, highlightsi asja saame ka ära teha, sellepärast, et siin täna sellist kraami tuli omajagu, küll lendasid joogid, küll lendasid topsid, küll sai siin Leho pea vastu riiulit ära pekstud, nii et noh, on mida ikkagi siin highlightsidesse panna ka. Ja julm võrdlus, Ants ütleb. Joko ütleb Ants Vala julm võrdlus. Väga hea. Okei, paneme veel paar lugu ka vahele ja siis lõpetame selle laivi tänaseks ära, nii et püsige meiega. See on pigem kurb. Südames on kurgi siin sees on tema, kus on polt tõmbab tult, tõmbab kõne ja ole kena. Like.
madness. Ja iga kord kui näeme, päike tõuseb läänest, aga tal on poissõber kaasas. Ja see on pigem kurb, aga mu südames on urgiselt sees, ongi tema, kus su polt tõmbab tult, tõmbab kõne ole kena. Приехал, наверное, к нам в гости когда как-то, да? Молоды, гуляли мы по городу. Давайте к нам, пожалуйста. Что вы скучаете? Попробуйте. Нарва приветствует вас. Ну, как оно? Куда едем? Найдем Оксану. А потом? Потом посмотрим. Народ слезам не верит, братан. Поехали. Ja
ja Lappes Live, head sõbrad, suur aitäh kõikidele, kes täna meiega olid. Nagu ma olen juba mitu korda öelnud, et sellist vastuvõttu poleks üle pika aja ootanud. Leho Lehis, kuidas siis esimesed muljed on? Teeme väikese vahe kokkuvõtte ka, et mis sul siis tänasest striimist meelde jäi ja mida sa järgmisel korral paremini teed? Mikrile lähemale ikkagi. Teeme nii, et porgandeid hakkan sööma. Brokkoli maitseb. Suitsetamine number üks, inimesed. Ja ärge tehke suitsu. Kahjustab rõve. Ärge tehke. Ja, head pidu. Head ja, head vanaste lõppu kõikidele ja natukene aega veel. Kahjuks jah, me täna ikkagi päris südaööni siin ei raatsi timmida, sellepärast, et tahaks ise ka võibolla natukene nelja seina vahelt välja saada, vaadata, mis toimub. Aga küsiti, et oota, kas Leho annabki nüüd ametliku lubaduse, et jätab suitsu maha. Teeme mingisuguse ikka päriselt, fikseerime ära ja ma arvan, et me võiksime, see oleks nagu päris hea eksperiment, kui me siin kõik koos ikkagi seda dokumenteeriks ja mõtleks mingid karistused välja, kui sa seda ei tee nagu. Ma tulen kohe tagasi, tee selline 27. No ma teen jah, ma ei tea palju sinu arvates tähendas, aga Leho tuleb kohe nüüd tagasi, annab mingisuguse lubaduse või mida ta toob, pole õrna aimugi, saame teada, aga vägev, andsime jah, Petsile andsime ka Lappes kaardid, kenasti saab seal siis looduses rahulikult mängida. Haros küsib, et üks küsimus ka, ilgelt nõme küsimus. Ma eeldan, et mu üks narts autogrammidega on oma teed läinud, et peaks kuskile unustama. Ma pean vaatama, kusjuures, kui me stuudiot kolisime, siis see sai kuskile karpi ja tõenäoliselt ta peaks olema kuskil asjade sees, et ma ei ole need kõike asju jõudnud siin veel läbi vaadata, sellepärast, et neid asju on siin julmalt palju ja no... Jep. Ja loodame, et me siin, no meil on üks stuudiosa on siin kenasti valmis, meil on veel siin omajagu toimetamist, meil on veel teine stuudiopool tulemas, kus saab ka toimetada ja meil on, jah, teemat on korralikult. Content. Aga kui siin keegi on, kes viitsib teha striimist mingisuguse highlighti kokku panna, igasugused mahaminekud asjad, see oleks päris pull, jah. Ikkagi hea mälestus vaatamiseks, mida siin tulevikus veel meenutada, ütleme niivisi. Muidugi ei, no mul on hea meel, see on selline, meil läks hästi, jah? Meil läks väga hästi, jah. Okei, mul on hea meel. Kui meil läks hästi, siis mul on, aitäh rahvas, ma olen, aitäh. No ütleme niivisi, et esimese laivi kohta, ma annaks sulle ka hinnangu, et tegelikult on otse-eeter on raske. 6. 10-palli süsteemis ma annaksin sulle jah, selline tugeva 5. Et see ei ole halb. Aga sul on selles mõttes veel kindlasti... Sa ei tunne ennast mugavalt veel, ehk siis sa pead natukene... Lappes. Oleme ausad, jätame ikkagi selle kogu... aususe võtame, oleme siin aasta lõpus veel viimased minutid 10-17 vist. Ja oleme ausad, eks ole, ja üldjoontes väga hea, rahvas ma lugesin ka jäi tegelikult rahule ja midagi halba nagu öelda ei ole. Peeter Võsa, kui sul on Peeter Võsa külaliseks, rahvas jooge mahla, Peeter Võsa käris väga hästi, mul on hea meel, te võtsid teda ja hea kuis oli ka. Aga ennast peab kiitma. Ja ei, no selle kuisiga läks meil natukene peki ka, sellepärast, et ma siin vaatasin, jah, et ikkagi see cam frame jäi ühe esimese poole peale, et küsimused läksid seal natuke lappesse, aga no me õnneks nagu lugesime ja saame järgmisel korral paremini teha, et kõik ei saagi esimesel korral üle pika aja. No me oleme aasta aega pausi teinud, ma ei ole reaalselt midagi siin vahepeal teinudki peale töö, nii et tuleme ja soojeleme vaikselt sisse. Haros ütleb ka, et ärge norige, Leho, olge mausad, sest on hullemaid olnud siin ekraanil ka. Täpselt, peab paika. Haros teab, millest ta räägib. Aga me pingutame rahvas teie nimel, et teil oleks, ma ei tea, mina ei kujutaks, et elu sees. Mulle öeldi, küsiti, podcaste kuulad. Nii, kuulad podcaste või? No kohati, aga no võiks rohkem, aga no ma ei tea.
Seda lappes asja, no ma ei tea, kas, aga kes suutis, kes, meil läks hästi nii, et aitäh teile. Jaa, meil läks väga hästi, olema rahul, aga ei, tegelikult, mis me ikka siin hakkame pikalt lobisema, ütleme niivisi, et paneme sellele aastale punkti. Mul on hea meel, et me saime ikkagi selle aastanumbrises teha ühe ametliku lappeslaivi ka, mida siin juba uue aastal hakata edasi toimetama. Nii et on asju, mida parandada, on kogu projekti võimalik veel kõrgemale viia. Ja ma arvan, järgmiste külalistega me ka latti alla ei vii. Nii et, see on Eesti, me suudame seda, me teeme selle ära. YouTube, pange ennast valmis. Nimi on Lappes. Mm-hmm. No selles mõttes, et kõige õigem Lehol on väga õige koht. Lappes. Aga see on tore. See on tore, aitäh ikkagi. Ja Priit Tem ütleb ka, et algul ise vedama ja pärast ise pidama. Ja väga õige lugu on ka juba taustaks. 5-, Sass Enno ja aitäh, et tulite. Aitäh, sõbrad! Kohtume aastal 2022. Pange hullu, möllake. Aitäh toetajatele, teid oli täna päris palju. Ja näeme juba järgmisel aastal. See kõlab kuidagi nii morbiidselt, näeme järgmisel aastal, nagu see oleks nagu üli pikka aega, aga ei, kallid sõbrad, homme on juba 1. jaanuar. Põmm! Aga teisel saate juba Mehikosse minna. Jaa, kui me siin juba oleme ka, siis me läheme ju teisel jaanuaril, pühapäeva õhtul, 20.05, Kanal 2 Mehikosse. Algab siis 8-nädalane suur Mehiko trip, kus ka Leho siis aegajalt seal toimetab. Käisime Mehiko erinevad kultuuripaigad läbi, käisime mägedes, käisime Seibika stuudios. Nii et aitäh, Lappes Live, tänaseks out! Veerand milli, kokku aastas lükkame. Päkkaris on näkid, kui bikini vormis sükkelen. Meil iga päev on bemmi liigud, koki valud, speedid, riibud, drift ja racing cabrioga. Päikesesse lääne virus, tümmi räppi liikumine, rämmar rahvas. Laval alati koos teiega, täiesti tahmas. Hommikune kusi kõrget, hartvali jaffa. Toin plus atendis on kõik, mis mul tahta. Kõrva nii hea, olen ärvel, meidän terve päeva, koer, ole ärvel, ole päeva koer. Ära tuus, ärka on ärka, su kõrva nii hea, olen ärvel, meidän terve päeva, koer, ole ärvel, ole päeva koer. Ma ei ütlen aitäh, et te tulite, selle pärast mu miker on tuline. Ja me teeme selle koostööd tublisti, paneme puupüsti ulitsad. Aitäh, et te tulite, selle pärast mu miker on tuline. Ja me teeme selle koostööd tublisti, paneme puupüsti ulitsad. Viis minni, muu pane kinni, reserveedi kõrvad selle jaoks, et laivil karates sul kervis tekib, keha saab trimmi. Hüppame nii, et kilo maha lükkame. Mina pole süüdi, sina pole kaasu naised ja on nii ja naa. Tema ei keesi reaalse siukse näoga, et kõik on võimalik. Viis minni, oh yeah, katus ära sõidab viis. Sõnad peasi kui patsi, et päeva koeral hea on haarata. Ja Põhja-Korea planeedi kõige populaarsem kaava kaas. Tule ja naudi, võida Audi, kalifaat, kui Araabia, Saudi kaava ümber kaasa. Lauli, veel on viis, teeme teise raundi. Aitäh, tood viina meie lauale, tühjad torud taara, hiljem viie võime hauale. Oh yeah, samastul meelde, 2016 varasuv reede, kengad number, võsupoole teele, viis minni, tšau, mis teeme, paneme viuna, paneme näkke, paneme mikrit põlema, kontrolli... Okei, me teeme väikse pausi, me tegelikult Lehoga veel kuskil lähe, meil on paar ideed, nii et kes tahab meiega veel tiksuda, me siin tsipa tiksume, nii et me ei lähe kuskile veel. Me läheme, ütleme Petsile tšau ja siis oleme kohe siin. Davai, rahvas! Ma ei ütlen aitäh, et te tulite, selle pärast mu miker on tuline. Ja me teeme selle koostööd tublisti, paneme puupüsti ulitsad. Väriseb ma, mul meelest näo kõik vist käriseb hääl.
peal nagu peale seksimist Ütlen aitäh suure vene aktsendiga Räämar aitäh, et sa tulite varsti Me näeme jälle aitäh Asuvad rana hotell, kelleb kohe keskööd tundi. Naabrit pole kaks päeva näinud. Ma loodan, et me asjadest nüüd ette ei rutte. See tunne siin on paganama tuttav. Mängiks mängu, vaataks kumb on kavalam, kui julgib ennast avada selle. Ja kui sulle siis ka meedib, mis sa näed, siis see minu jaoks on piisab, et lüüi suge käed. Sest sa vist tajud mind. Võib-olla asja saada, võib-olla asja saada Sest sinuga läheb ööpäev, mööda nagu minu Sul on homme jälle tööpäev, ma ei küsi sinu Nublu, tööpäev, tööpäev No vaat, nii see elu läheb siin Saatsime peitsi all ära, Leho läks praegu ei ole veel uus aasta, et Leho saab veel suitsu teha Läks, teeb väikse tobi ja siis tuleb tagasi Vaatame siin Veits mussi ja me mõtlesime hea Leho, kui me veitsa timmime veel, et enne kui me päriselt ära jookseme, siis võiks ju veel natukene juttu ajada. Päris kiiret kuskil ei ole ka. Ja Haross ütleb ka, näed, et see tähendab seda, et ma panen oma taksomajanduse ootele. Sõidab taksot või? Või mis asja ootele? Või kus mis? Taksoga ja peale keskööd on ikka normaalne tipptund. Ma enne vaatsin, kus juures tellisin, tahtsin Leole taksot võtta, et ta ise millegi pärast tal telefoni toimid selles. Ma tahtsin taksotele tellida, et ta saab siia stuudio juurde tulla. Kristiinest siia lennujama juurde näitas 43 eurot, täiesti haige. Täiesti kreisi, saate 43 eurtsi, see on peal juhul mingisugune 4,5 kilti väki või. Ta ei ole isegi päris Kristiines ja see oli kuskil eel 8 ajal, et kell 8 oli sellised taksohinnad. Ma ei taha teada, mis öösel mingisugune poole ühe paik on, kui inimesed kõik hakkavad koju liikuma kuskilt pidudelt. See läheb ikka väga, väga kreisiks, noh. Nii. Ja Leho tuleb ka kohe tagasi. Kohe on olemas. Fred, oota, mis, kus sa diski kirjutsid? Või kus sa, mis sa... Ja ma räägin, sa kirjutsid, et ja Leho saab pärast jääda. Ja saame rääkida küll korraks. Paar sõna vahetada. Pole probleemi. Pole probleemi. Lebo värk. Aga ma ootan ka kohe Leho veel ära ja siis räägib peits juttu. Paneb petkele mussi peale ja... Enjoy your night. Thank you.
balls hanging low while I pop a bottle off of your chain swinging, cling clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always at the goal, yeah, and you are not badass beep. Keep on going till you hit the spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow. She got a big bag, dumper, drop it low. Mama called me and she happy with the grow. Never ever fall for a thotty, that's a no. Costs a lot. Whoa. And I got all the eyes on me. Got a bad baby and she's independent. Too many people older than me that's seeking attention. When they warn me about the goofies, man, I should've listened. And the smell of the money, my strangest addiction. Balls hanging low while I pop a bottle off of your chain swinging, cling clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always at the goal, yeah, and you are not badass beep. Keep on going till you hit the spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow. She got a big bag, dumper, drop it low. Mama called me and she happy with the grow. Never ever fall for a thotty, that's a no. Pam-pam-pam-para-para-para-pam. No vot, siuksed vaibid siis täna õhtul Lappes laivist. Teid on veel omajagu jäänud siia, suurem osa on küll ära põgenenud, aga me mõtlesime, et natuke ajame veel tiva juttu. Keegi küsis, et mis ma vähem veel räägite siin. Nii. Tulus töö, jah, neile, kellel siin keskööl taksopaagutamise mõtled, sellepärast, et inimesi jagub meitsikult ja noh, kõik tahavad ikka koju lõpuks saada või peole, nii et tuleb sõita taksoga, mitte täis peaga. Kindlasti, soovitan. Mida sa soovitad siis? Taksot, ärge Citybeat võtke, sest Tallinnas on kuidagi nii palju uudised olnud Bolt Drive'idest, kes on mingi kuuti pannud. Jaa, see on väga ränk, mingi Bolt Drive'id ja kogu aeg on minu samasugused need väikesed Bolt Drive'id, millega pannakse laksu. Ma parsti panen selle looga, aga see Citybeat on ka, aga neil on hästi halvad mingisugused parkimiskohad ju, neil on mingi möll lihtsalt. Kus neil on? Meil on mingi kindlad kohad, kus sa saad jätta Bolti, saad sa praktiliselt igale poole Tallinnas jätta. Jah, Citybeat on kellad vist Peetris vähemalt. Jaa. Oi, näed, Mariliis Ladik, armastuse maleva Mariliis on ka kohal. Lõppes. Näed, sa jõudsid hilja, Peeter Vesa juba lõppes ära siin. Me siin lehaga väist timmime ja siis vaatame, kuidas Dubais on. Magab uus aasta käes või? Ei ole veel ju? Ei ole, pult on käes, see ei ole siin niisama, sest et kas me võime revealida? On see tulevik? Kas selline asi gaming värk, kas see pakuks rahvale huvi, kui me teeks pelunni? Ma olen WRC eest päris hea. Aga me teeme seda pelunni vist tõenäoliselt kuskil teise konto peal, sellepärast, et ei ole siin see kanal jääb meil laivide jaoks. Ja isana ja Peeter läks ära, ta oli siis meil juba 3 tundi siin ja ta läks nüüd loodusesse, sõidab aastavahetust vastu võtma ja Petsiga me siin juba järgmisel nädalal hakkame edasi toimetama. Nüüd tuleb Peeter Võsa podcast ja see juba kohe varsti. Oot, teil on uus aasta käes või? Dubais on uus aasta, kuule hea tuut aastat siis sulle. Ma loodan, et sa satud jahiga seda linna vaatama. Kuidas sa uus aastat tänava vastu võitsid siis? Mis sa tegid seal? Nice! Ei, no muidugi, meil on mingisugune 27 graadi lauset sooja ja ei ole üldse paha. Ei ole pahana. Talv. Eesti talv, eks kannatab? Eesti talv, jah, kannatab küll. Nii, aba siia. Kui ta lahvikus elu käibki ja kamm küsib. Jaa. Kuule, me tuleme ka Dubaisse. 15. Sõidame, tuleme mõneks ajaks. Siis äkki näeb. Lehvada, see on hea lugu, see on hea lugu, jah. Toi. See on hea lugu, jah. See meeldib. Kus kohas Peeter Võsa on? Keri tagasi striimi, siis näed. Lappes laivid Peeter Võsaga sai tänaseks läbi. Me esimese 3 tundi sai päris normaalselt jutustatud ja lehvad tulega siis teraselt. Yes. Squid Game kõige kiiremini läbi vaadatud Netflixi seriaal minul. Käis taustaks 3 päevaga, vist suutsin ära vaadata. 3 päevaga või? Yes. Lebosen, you can do it. Võtke ette, pange taustaks, Savilas käib taustaks, te olete kodus. Ja. Te ei pane tähelegi, aga te olete kodus. Jaa, jaa. Trees. Mul alles.
kus seal, kui red light, green light mäng käis, siis alles hakkas nagu huvi pakkuma. Ja. Et jah, ops, et tuleme jah, tuleme mõneks ajaks. Siis teeme mingid Zero Gravity päevad. Leho, miks sa ei tule? Mina? Ja, miks sa ei tule? Elu ei kannata praegu. Elu ei kannata või? 2-0-2-2. Rahvas on väga tore. See on hea laul. Kas sel sõnu ei ole või? Karaoke? No ma arvan, et see läheb või. See... Kitarri peab küll tegema veel. Kitarri või? No ei ole täna kaasa. Teisel kanalil. Teisele kanalile. Meil on jah, teine kanal lappes ei. Ma arvan, seal tõenäoliselt ongi, et me sellised lambitikse hakkame tegema siin jah, teise kanali peal. Et siin tuleb siis juba jaanuaris uus lappes live ja külalisime veel hetkel ja avalikusta, aga lit as fuck nagu. Zero. Kui mis te tegite aastavahetusel siis nüüd, kus te käisite? Kodus olite või kuskil väljas timisite? Mis sa Leho tegema hakkad nüüd varsti? Meie. Jah, meie, kõik koos. Me läheme veel linna peale, me vaatame pauku. Mul on varsti on hea päev. Mul on jaanuari algus. Ja varsti on hea päev ja siis saab veel pauku teha. Suitsetamise jätad maha, see on ka tore. See on nii, see on, ma tekitan ise endale veidi stressi, aga ma olen kaks korda. Eelmisel aastal. Proovisid, aga ei suutnud, jah? Jah, midagi sellist. 10 päeva maksimum. See on kole sõltuvus, aga... Lebo. Uus aast, uus lehekülg. Inimesed on esimene jaanuar kuni tuludeklaratsiooni saabumiseni. Nad on ja siis peale tuludeklaratsioone siis tuleb pensionik, tulevad ka üle välja. Pensionifondid teine väljamakse. Päris hea. Jah. Nii, et lasta käib siin taustaks mingi asja, ma ei viitsi siin lugusid krüttida. Du-du-du-du-du. Kuulge, aga mis siin ikka? Tegelikult kell on ilineb, minge nautige veel aastavahetust, palju seda aastat alles on. Meie siis tõmbame otsa kokku, kes Peeter Võsa tahab näha siis kerigi tagasi. Ta oli 3 tundi siin, meil oli siin päris normaalselt vaatajaid ja lisaks sellele, täname kõiki toetajaid, 500 eurot peaaegu tänase õhtu jooksul. Aitäh! Well done, boys and girls! Mina lootsin, minu siis summa, mis mina siit täna ootasin, oli minu läbu eest 6,99. Sa mõtled, et sa kõredi läbustad ja siis sa saad raha ka selle eest? No, eks see on nagu minu tunnipalk, et ma võin siin... Ma ei hakka midagi. Kuule, see on liiga lappes juba. Tavai. Kas me kuuleme lappes ei ka, palun, Patrice ja... Kuuleme lõpetuseks lappes ei lugu ka. No siis on nagu olemas see ka tehtud ja asi nagu ants vaata. Mul on hea meel, et teist inimesed, et te olete olemas, te olete toredad. Püsige säravad, me oleme ägedad inimesed, me ei ole nagu soomlased täiesti jonotavad. Jah, jonotavad ainult. Tägi mind. See on hea lugu, tavai, paneme käima. Kuulge aga tavai, aitäh teile kõigile, oli vägev ja... Oli, lappes. Marilis küsib, kus tonada saab veel. All on descriptionis link ja sealt saad. Enam ei ole pointi, keegi ei näe enamist. Võid järgmine kord tonada, kui me teeme järgmise külalise. Kui soovite, selline... Yes, et ma... Pärast kirjutasin lage, kes meil tuleb külla, et siis saad teada. Meie läheme Tallinnat avastama, ma olen nii õnne. Tõmbame Tesla käima või? Kel saab 11 varsti? Mul on hea meel, et see lugu on. Kuule, me liiga pikalt lõpetame juba. Tägi. Tavai, tšau, aitäh kõigile, üli kõva. Next time, see you, boys, girls. Lappes hei, see muutus kui laigid, ma tantsin superbaigil.